Ngibuza ukuthi yini eyenza ukuthi ngilale ngikhathazekile. Uyala, Kodwa uma ngabe uyala, lela, ngibuza ukuthi Jesu wama kutla uyala lela uyala lela Jesu wama kutla. Ni rhandza ku amukela munhu un'wana na un'wana, ku xeweta munhu un'wana na un'wanyana hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Na ku kombela ku khomeriwa nyana ku va hi sungula endzhaku ka nkarhi lowu a hi wu kunguhatile ku ri hi nga sungula hi wona, kambe se a hi sunguleni hi ya mahlweni, amen. Handle ka ku heta nkarhi, ni ta kombela mufundhisi Timani mi hi pfulela ntirho hi xikhongelo. A hi khongeleni. Moya wa Xikwembu, na khongela hi ku titsongahata hi vito ra Yesu wa Nazareta. U sasekile Hosi, wa faneriwa loko swilo swi bihile, u kahle loko swi ri kahle, loko swi nga ri kahle. Xikwembu, swin'wana swa swiyimo va ndyangu va nge swi koti, na hina vaseketeri va vona hi nge swi koti, swi lava wena Hosi. Moya lowu kwetsima u nga ti nga hi pfuna na mufambisi wa hina na swivulavuri hinkwaswo enhlikanini lowu fanaka ku heleketa nhenha leyi nga tlela, nhenha leyi nga cata mucato wa yona wa vunharhu, mucato lowu hi nga ta nga pfuki hi hlangane na yona exitarateni, mucato lowu Xikwembu xa hina hi nga ta pfuki hi n'wi vonile. Moya lowu kwetsima hi n'wi heleketa makwerhu wa hina, kokwani, malumi, hinkwaswo leswi vanhu a va n'wi vula swona endlwini ya yena ya makumu. Hi ku pfuna wena moya lowu kwetsima, u ta hi kotisa, u ta hi fambisa, u ta hi fikelerisa. Ni boha moya hinkwayo ya Sathani, moya ya ku monya, moya ya ku sola, timholovo ka maxaka, timholovo ka vandyangu, hinkwaswo na swi boha hi vito ra Yesu. Hi heleketa makwerhu wa hina with peace in the name of Jesus. Xikwembu, handle ka wena hi nge swi koti, amen. A khensa mufundhisi. Ha sungula ntirho wa sweswi wa siku ra namuntlha. I vito hi mehe loyi va nga ni tswala kwala ka phepha relero, amen. Loko nga ni tivi, ho vutisa lava nga tshama navo va nga khoma ti-program ku ri i mani. Hi mehe yoloye. A handle ka ku dya nkarhi, hi ta kuma ku amukela hi Emmanuel Rikhotso. Endzhaku ka sweswo ku vika nkosi Miss Sheila Malaji, Shilai Malaji. Endzhaku ka sweswo ku hlayiwa matimu Mr Nyiko Nkwinika. A hi teni hi ku landzelelana hi mukhuva wolowo, halleluya. Emmanuel Rikhotso, Shilai Malaji na Nyiko Nkwinika hi ku landzelelana loko nkarhi va hi tekela risimu hi ku swi havava. Uyahala, uyahala, lela Jesu, Jesu wama kutla. Uyahala, lela, uyahala, lela Jesu wama kutla. Ndza mi xeweta hi vito ra Jesu wa Nazareta, amen. Loyi a nga yima laha a hi mehe Emmanuel, mara va ni tiva ra Avele, se va Avele nga ri vambirhi va ka Rikhotso. Se eish, na mi khensa vaakatiko va Burgersdorp va ku huma kule va titsona leswi a va fanele va swi endla, va ta va ta hi khoma exikarhi kwala. Hawa ni khensa, ni khensisisa vafundhisi, hawa na mi khensa mani. A ni khensi vafundhisi va beji ntsena, ni khensa vafundhisi hinkwavo. A ni va beji va tikomba ku vafundhisi. Ni khensa hinkwavo va ku kala tibeji vaakatiko va la Bekkersdorp hawa ha khensa loko mi ta mi hi seketerile ni ri xandla ehenhla ka xiandla amen. Hallelujah, nkateko Yesu una matimba yena uzuri izula zula imatimba imatimba hallelujah nkateko Yesu na izula awikesa hallelujah. Ni xeweta vayoweri ni xeweta vandyangu ni xeweta maxaka hinkwawo hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste amen. Loyi a nga yima haleni mahlweni ka n'wina i ni ta vurisa leswi buti a va tala ku ni vurisa swoho i Sesila Malaji ye loyi a nga le ka programme amen. Ni yime mahlweni ka n'wina ku ta mi vikela kumbe ku mi sumela ta mafambelo ya buti wa mehe Innocent Hosi ya Rikhotso. Ku te hi Wednesday hi wa vunharhu last week I think a ku ri ti 8 ta March hi va ma ten past seven namadyambu ya ku heta ku vona switori leswi nga kona va nge Skeem Saam. Ni kuma e call ya ku huma ka vaakatiko va kwala Bekkersdorp. Ivi a ni ku a ni yi hlamuli se ni ra hikuva a ni tsutsumela ku ya ku hlambeni ni ra a ni hlamuli foni leyi wa yima na famba ni ya hlamba no hlambile yin'wana yi ku tlhela u ya hlamula foni se ni fika ni hlamula foni va ku hi tsutsuma u ta Bekkersdorp sweswi hi la xiphazeni xa ndzhaka buti wa wehe i chayisiwile u nga chavi a nga lovangi. So hi xihatla xexelexo a na ha zangi ni teka nkarhi ni lo fonela e twin sister ya mehe loyi a nga la tlhelo ka mehe ni ku va ri buti i chayisiwile a hi tsutsume hi ya vona. Hi loko a nga teka nkarhi na yehe hi ku i tshama kusuhi ngopfu na mehe hi loko a ta hi ku tsutsuma hi fambisa sweswo loko hi ta fika laniwa hi kuma leswaku buti i ambulense yi se yi n'wi tekile. Loko hi fika hi kuma ku ri na vanhu vanharhu I'm sure ku ri tatani Miyakayaka na sesi Messi na mhani Bambisa va hi byela va ku hawa buti wa n'we hi yimise ambulense a ku huma ambulense a ku hundza ambulense sweswinyana hi yimisile ya a ya tliliniki so hi yimisa na vo va swi vona va vona xiyimo va ku va n'wi teka va n'wi yisa CN so hi langutisa va ku hikwalaho a nga kuma enghozi leyi a nga hlangana na nghozi leyi kona. Hi loko hi langutisa sini va hi byela ku hawa hi ta mi nyika ti-number plate ta movha lowu nga n'wi chayisa then hi sukisa sweswo leswo hi yimela sesi a ye kerekeni hi n'wi yimela laha kaya a fika hi n'wi khandziyisa hi famba hi tsutsuma hi ya eCN loko hi fika CN hi kuma ni mavoni ya nga ri kona so loko ni vutisa lava ma security ku hi nghenisa ku yini hi hina lava nga va vini va loyi a nga chayisiwa a ha ku nghena kwa hi ambulance sweswi va ku nghena ni musiwe wa ku tiva va ni tiva leswi ene va ku wa ku tiva ku ngheniwa hi kwini so loko hi ya nghena ya hala va ku hawa yima ni mi nghenisa ke va hi nghenisa loko ni. Hi tsutsumela kwale va nga kona, ni va vona na ha ri kule, ni ku i buti lava va nga tshama eka xitractor. Loko ni fika laha ni kuma leswaku buti va le ndzeni ka ngati, va tshame ndzeni ka ngati. So va karhi va scream-a va ku mani vavisa. Loko va scream-a va ku mani vavisa, ni tshikeni nenge wa me mani vavisa. So ni tshunela kusuhi, ni swi twisisa ku buti loko me ni fikile leswi a va ni rhandzisa swona, a va ni twisisa, a va ni yingisela xin'wana xin'wana lexi ni va byelaka, a va ni yingisela. Ni ku buti i se sila ni fikile, yimani va ta mi pfuna buti, yimani va mi pfuna. Va ku o i sesi u fikile, ni ku e. Hi loko va ku okay va ta ni pfuna loko ku vula we sesi. So ni vuyela ndzhaku, va sala na vasesi lava, va sala va kha va pfuna, va lwile swinene madokodela. Madokodela ya le C_N hi kume ku ri na 4, 2 ya valungu, 2 ya vanhu va ntima. Va lwile swinene ku va va nga lwa na ku ponisa evutomi bya buti. So hi loko va ta va ta hi hlamusela va ku hawa buti wa n'wehe i vaviseke swinene. So me ni vhe ni chavanyana ni tshunela ndzhaku, lava nga sala va yimile va vona timbanga hi ku hetiseka hi twin ra mehe. So me ni twisisa ku leswi buti ni nga vulavula na vona va ta pfuneka hikunene. Va ku hawa i vaviseke swinene, hi ta n'wi yisa eLetshava, mara yimani hi n'wi cinca empahla, mi nga fambi, a nga si famba ambulance yi nga si famba yi ya Letshava. So hi tshamile hi karhi yi ve ku khongeriwa kwalayani hi ku kumbexani buti hi ta vuya na vona. So ambulance yi ve yi suka, va tisa ka ambulance yi suka yi ya Letshava, hina hi suka hi vuya kaya. Hi fika hi etlela nampundzu hi va ma 6, nte loko na ha ku pfuka a na ha tsundzuki kahle ku a ni ya kwini. So va ni fowunela, ni kuma foni ka rijini ra mehe, a ku sesi phela buti va ri swi tsandzile, ni hela matimba. Se ni nga yima mahlweni ka mehe ka n'wina entshungu ni nhlengeletano, ni mi tivisa ku ri buti hosi ya Innocent Rikhotso a va ha ri kona. Ka vasesi va ka na va buti va ka Rikhotso, va ka Mpenyani, va ka Mamavulo, tivani leswaku buti Innocent hosi ya Rikhotso loyi a hi hlonipha swinene, a nga si tshama a ni vitana hi vito, a nga si tshama a vitana un'wanyana wa makwerhu hi vito. Hambi u nga ri kona kusuhi a ta ku hloniphisa sweswi, swi nga khathaleki ku u ku hundza hi malembe mangani, a hi hlonipha. Ene lani a ri koho loko o va a ri na a tshame na vanghani va yena, loko u fika u la a nga koho a ri na vanghani va yena, u fika u ku buti, a fika a ku ma tana haleni sister. Loko u fika laya a ku a tivisa vanhu lava a nga na vo vanghani va yena, a ku i ma swi tiva swa ku i mani yoloyi na, i n'wana mantsongo wa mehe, xi tlharihe ngopfu. Ene ma swi tiva ku why ni ku i tlharihile, i va vutisa swa ku ma swi tiva ku why ni ku i tlharihile, i phorisa. Un'wana na un'wana loyi a fikaka, loko ku fike i malume Manuel ntsongwana wa mehe, a ta fika a va tivisa, a ku ma swi tiva ku ri loyi i yini, loyi i tlharihe ngopfu, ma swi tiva ku why ni ku i tlharihile. A va byela ku ri ina, a ri proud hinkwerhu ka hina, a hi swi tiva ku i mani sweswi loyi a nga ta sala a hi ndhundhuzerisa sweswo leswi a hi ndhundhuzerisa swoho. Loko a va hi tiva vanhu va la, that's why vanhu va le Burgersdorp va kote ku ni fowunela ni ri Madawa. A va tiva ku la a nga kona, a ya fika a ni tivisa ku loyi i n'wana matsongo wa mehe, ene ni n'wi rhandza ngopfu, ene i tlharihe ngopfu. So va khazi wa hina va ka va khazi hinkwavo ka vona, Va khaziwa buti Innocent Wozi ya Rikhotso. Tivani ku ri khaziwa n'wehe loyi a mi rhandza a mi hlonipha a nga ha ri kona. Va mhanitsongo wa yena, va mhani lava va a va vamakwenu wa yena lavan'wana a va va vitana ku ri mhani Rosina va ku mhani Johanna. Ye a nga si tshama a vula buti a ku mhani Rosina mhani Johanna a ku va mhani. Tivani ku ri n'wana wa n'wehe loyi a mi hlonipha a mi vitana mhani va mhani a nga ha ri kona. A ni na ta ku tala ni ta vuyela hansi hi vito ra Yesu. A nga kona munghana un'wana ku hava ku hava ku hava Yesu wa swi tiva hinkwaswo wa hi fambisa masiku ukwila fanaka kama Yesu kuhava kuhava kuhava. Good morning to family, relatives, friends, and the community at large. Loyi a nga mi mala mahlweni ka n'wehe nyiko Kunika ndzi ta hlaya matimu ya mufi. Innocent Hosea Rikhotso u velekiwe hi ti 16 Khotavuxika 1954 eMakhuje eka Xere. A ri n'wana wa mativula wa Sarah Geli na Ben Johanna Rikhotso. U sungule ku nghena xikolo eHoly Family eka Mayivayi hi lembe ra 1966. Innocent a tlula vana hinkwavo lava a dyondza na vona hi ku tlhariha etlilasini eHoly Family kutani va n'wi hundzisela emahlweni ku ya etlilasini leyi landzelaka loko a ri ka standard 2. U yile a ya nghena e-higher primary eMuime laha nakona a nga promotiwa eka tlilasi leyi landzelaka lembe ri nga si hela. U pasile standard 6 hi first class a ri eMuime Primary School. U yisile tidyondzo ta yena emahlweni eVugaha High School. U sungurile ku tirha ePhalaborwa eka Ellerines na Town Talk tani hi sales rep. U tirhile eBushbuckridge na kwala Tzaneen. U yile a ya tirha eJoni eCrown Mine tani hi professional plumber. U vuyile ekaya endzhaku ka ku vaviseka entirhweni. U tekanile na Christina Segotla va katekisiwa hi vana va mune, majaha mambirhi na tintombi timbirhi ku nga lava landzelaka: Jomo, Anna, Tshepo na Sharon. Innocent u siya vana ku nga tintombi timbirhi, vamakwavo va nkombo na vatukulu vanharhu. Etlela hi ku rhula munyamatsi wa rivengo na vanhu. Etlela hi ku rhula Barhule, Makula Nkonzo, Ngece Ubisi. A khensa hi ta vitana lava landzelaka sweswi rito hi vatukulu Musa Komani na Nkateko Nkwinika, rito hi vaakelani Misila Mthethwa, rito hi vanghana Mr Victor Mnyakayaka. A hi teleni ku landzelelana. Inkomu. Hila zangu khensa sobo wa wena. Hila zangu khensa hila zangu khensa. Inkomu ka mufambisi wa ntirho for nkarhi lowu mi nga nyika wona. Na mi xeweta hinkwenu vakhandli va nhlonge. Hi ku yimela vatukulu la. Hina vatukulu hi lahlekeriwile hi ku famba ka malume wa hina loyi a ha tiyimisele ku dyondza swo tala ka yehe, ku vutisa swivutiso hi ndlela ya vutomi ka yehe. Hi lahlekeriwile swinene ene malume wa hina hi leswi a hi n'wi tivisa swona, a ku ri munhu wo tlhariha swinene, a ku ri munhu loyi a hi swi kota ku vulavula na yena hi tipolotiki, hi swa mitlangu ya bolo na swin'wana swa vutomi, kambe namuntlha u hi siyile. A hi swi tivi ku ri hi ta sala hi vutisa swin'wana kwini. Hi ri malume etlela hi kurhula, u lo hi rhangela hi ndlela. Xin'wana lexi a ni lava ku xi vula i ku ri malume a nga hi siyangi hikokwalaho ka ku rhandza ka Xikwembu. Malume u hi siyile hikokwalaho ka futa ra muchayeri wa movha. Na futa ra varhangeri va hina. Xin'wana xa vunharhu hikokwalaho ku na hina vaaki va muganga hi na ku honisa. Lava tshamaka laha mugangeni lowu va swi tiva ku ri pato leri ri nga teka malume a hi wo sungula malume ku famba laha ka pato leri, ene a wa vumbirhi. Va hlayile lava vanhu lava nga famba hikokwalaho ka pato leri. Varhangeri va hina vo va tipolotiki na van'wani va swi tiva na vona ku ri pato leri ri hi tekela vanhu, mara ku na lexi va endlaka nchumu hi xona. Mehe ku tiva ka mehe ku na vanhu va ku ringana vanharhu hi ku tiva ka mehe lava nga famba hikokwalaho ka pato leri. Pato leri a ri na ti-speed hump ta ku hunguta rivilo ra vachayeri lava va nga na futa emapatwini. Na hehe vaakatiko a ku na lexi hi nga xi endla, ni namuntlha hi lo tshama. Mundzuku kumbe mavhiki lawa taka na masiku va nga tlhela va hi byela va ku un'wana u fambile laha ka pato leri, hikokwalaho ka ku ri a ku na lexi xi nga vekiwa ku ri vachayeri lava va futa ku fana na loyi a nga teka vutomi bya malume va control-iwa njhani. Loko hi famba tindhawu, hina hi fambafambaka tindhawu laha ku nga na vaakatiko, ku na speed hump swa ku hunguta rivilo ra timovha, kambe laha a swi kona laha. A hi swi tivi ku ri why swi nga ri kona. So hi ri hi vatukulu hi lahlekeriwile hi malume, ene malume a nga fambangi hikokwalaho ka ku rhandza ka Xikwembu na vuyisela futhi. U fambile hikokwalaho ka futa ra muchayeri wa movha na futa ra varhangeri va hina. I'm sure la ka program kumbe loko hi ya hala mandzwaveni ku ta va na loyi va nga ku mukhanselara, i ta vula a ku a vhotani vhotani, mara a nge vulavuli ku ri why namuntlha hi hlengeletanile eka siku ra namuntlha. Inkomu mufambisi wa ntirho. Greetings to to you all. Standing before you is Nkateko Nkunika, and I am here to read a poem for my uncle, Sonnet 71 by William Shakespeare. No longer mourn for me when I am dead. Then you shall hear the solemn shrilling bell. Give warning to the world that I am felled. Nay, if you read this line, remember not the hand that writ it, for I love you so. If thinking on me then should make you woo, oh, if I say, you look upon this verse. When I perhaps compounded am with clay, do not so much as my poor name rehearse, but let your love even with my life decay, lest the wise world should look into your moan and mock you with me after I am gone. Thank you. Mokotsori Osiamina Yesu wa Zilaza Mokotsori Osiamina Yesu wa Zilaza. Amen. Na mi xeweta hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Ni khensa nkarhi lowu ni nga nyikiwa wona wa ku yima endzeni ka tende emutini wa ka Rikhotso. Amen. Emutini wa swirilo. Amen. Ni nge ka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka vafundhisi, eka vakhandli va nhlonge va ku hume kule ne kusuhani na milosa. Amen. Ku yima ka mina haleni hi mina sayina mthetho. Amen. Ni yime ni yimela vamakhelwane. Amen. La mutini wa kokwana Johana na kokwana Sara, hikwalaho ka Hosea Innocent loyi namuntlha a nga etlela. Ni nge vamakhelwane swi tiveni leswaku Hosea a nga ha ri kona emisaveni, kambe a swi vuli leswaku leswi Hosea a nga hundza a ha ha ri vamakhelwani, hambileswi vamakhelwani wa koho ku lo sala emindyangu leyo ka yi nga ha riki na vanhu. Hi voko leri a ka ha ri na vanhu, hi voko leri ku ya fika kwale ku lo sala ku lo tana. Amen. Ni yimile ni yimela vamakhelwani ni nga ri makhelwani. Amen. La mutini lowu ni nga yima ka wona laha ka kokwana Johana n'wana Mabomu na Malunghisi, me ni n'wana N'wanyavela, ni ntukulu wa N'wanyavela hala ka mthetho lana i N'wanyavela wa ka Machele. Johana a ri n'wana Mabomu wa xinuna, hina va papa hina i vana va N'wanyavele. Amen. Kokwana Johana a langutise va papa hina a ku vana va hahani. Amen. Vanhu vo tala va nga va nga swi tivi ku ri why vana va laha ka Rikhotso u kuma ku loko ku ri ni swin'wana hala ka mthetho u kuma va ri koho, vo vula ku lava va laha va tiva va rhandze swilo, kasi a hi swona, he hi munhu wun'we. Amen. Manje ni nge we Elizabeth namuntlha la ndzeni ka muti ni vamakwenu, namuntlha hi wehe kokwana Sara loyi i fanele ku vamakwenu namuntlha va langutise wehe ku Hosea i fambile. A hi saleni hi khomana hikuva vatswari va hi va fambile, ku lo sala hina hi kurise vuxaka hi ye mahlweni, hi endle vun'we bya vapfumeri. Amen. Vamakhelwani lava nga sala a va sale va hi seketela, a hi khomaneni hi va xilo xin'we hi kurisa evuxaka. Ni ta vuyela hansi evitweni ra Yesu. Amen. Dilo ka moka di laolwa ke wena, di laolwa ke wena, di laolwa ke wena, Modimo wa rona angekho fana, angekho fana nawe, angekho fana nawe, Hosea, Hosea. Mfambisi ku va ndzi kume nkarhi wa ku tata yo wetela emunghana wa mina ro hetelela. Eka n'wina vakhandli va nhlonge va xirhundzu ni va matlhari, ndzi na mi losa hinkwenu ka n'wina. Mina haleni ndzi nga yimela vanghana, a ndzi nga ri munghana wa yena ndzi ri ndzexe, kambe a hi hlayile, kambe ku hlawuriwe mina ku yimela na lavan'wanyana. Mina ndzi ri Victor Machume Miyakayaka, ndzi un'wana wa vanghana va yena Ino loyi a ndzi tolovele ku n'wi vita hi rona, ku nga abbreviation ya Innocent, loyi a nga riki na nandzu tanihileswi yena a ti vurisa swona. Eka vunghana bya mina na yena ndzi nga sungula loko a ha ri salesman. Hi xi-salesman a va vula leswaku a salesman u fanele ku va always a ri clean. Kutani eka masiku man'wana mina na yena a hi fanele ku va hi thoriwa kun'wana eka vu-salesman. Impela tanihiloko va ku salesman always must be clean, a hi mbale tisudu. Hi loko loyi a fanele a ri murhangeri wa hina a ku ho, madoda lawa mambirhi lawa ingaku se va la ku va manejara na second manager, leswi va nga bombisa xiswona. Se hi n'wi byela hi ku ne a salesman always must be always clean. A hleka kwalano loyi a fanele a hi rhangela. Hi ku ya mahlweni, loko se a vuyile haleni kaya, Ino a nga hosiya, a hi hlangana kwalomu a hi tolovele ku hungasa kona. Loko ni ta vona ku ri se tinanga ti ringane vareji, a wu ta vona loko se a sungula ku hambi me ni nga ta na yehe, a sungula ku na fole a nga ha ni nyiki, ku komba leswaku se un'wana na un'wana ti ringane vareji a nga muka a ya ekaya. I ta ku byela ku ri a u ta nga ta njhani ebyaleni u nga ri na fole, loko ri ku helerile a swi antswa u muka na. Kutani hi ta hambana hi ndlela leyo, ku nga ri na mholovo. Hikuva a tlharihile, a kota na ku loko mi tshamile a swi kota ku ku byela ku ri ne wa n'wi vona luya i na problem, n'wi vita talani hi ta twa ku ri ne i karata yini. Hakunene u ta kuma ku ri i na problem. Hi swiritonyana swe leswi ni nga vulavula swoho, ndzi ta kombela munghana wa mina Ino ku tlela hi kurhula until we meet again. Inkomo mfambisi. Inkomo eka lava va nga vulavulaka kahle, eka lava va tipolitiki na varhangeri hinkwavo. Nkoka wa muganga wu important swinene. Vaakatiko va nga tikumi va ri ku rileni hi nga va pfuni hi nchumu. Amen. Hi ku ka mundzuku loko se mi ta va lava ku va mi vhotela va ta mi tlhandlukela kumbe va ta mi jikela. Aleluya. A hi yineni mahlweni. Rito hi va Maseve Lawrence Ramuloko, rito hi va Malume Mr Given Ndlovu na Mr Donald Ndlovu, rito hi va kon'wana Miss Julia Sekgotla. A hi teneni hi ku landzelelana. Riwe mukutsuri wanga wasitiva Lawrence Ramuloko, Given Ndlovu. Mo swi ba hi nkarhi wun'we swa Lawrence Ramuloko na Julia Sekgotla, mo swi ba hi nkarhi wun'we. Itahlula kanjani xiyimo lexi we mukutsuri wanga wasitiva itahlula kanjani tshama leri we mukutsuri wanga wasitiva tshama leri we mukutsuri wanga wasitiva xiyimo lexi we mukutsuri wanga wasitiva itahlula kanjani we tshama leri we mukutsuri wanga wasitiva itahlula kanjani xiyimo lexi we mukutsuri wanga itahlula kanjani. Ke rata ho dumedisa batho ka moka ka tenteng le ho leboha nako e motshwaramarapo wa mphileng yona. Ke re ho ba re khotso ba Sekgotla, ke re itshedisang a ile lefu ke ngwetsi ya malapa ka moka. A re amoheleng se se dirilweng, Modimo ke yena a thotšego lehu, e le rena re tlile ho ba latela. Bahu e ba tsamaile le rena, re mo tseleng, re mo leetong, re mo tseleng ya ho ya lehodimong. Se bohlokwa a re itokisetseng tsela e, ka hore ha re tsebe hore lehu leo re tlela re le mo kae, ka nako mang, ho direga eng. A re lebeleleng ho Modimo, a re lokiseng ditsela tsa rena, Modimo a sa re file sebaka. Ke re o mokgotsi wa ka Mr Innocent, a moya wa bona o robale ka kgotso, e le rena re tlo ba latela matšatši a se makae, le rena re mo tseleng re tlo ba latela. Ke tlo fetisa mantswe a ba Sekgotla moleatong la Mrs Julia Sekgotla, re le ba kgomane ba ka mo a re kgotso, re tshedisang Modimo ke yena a tsebang se a se dirilego, a re amoheleng se se setsego mo rena, kore rena ba re kgotso ba Sekgotla, bana ke bale, a re ba hodiseng ka kgotso le ka tlhompho, a re ba bontšheng tsela e bana ba le ba ka palelwa ko ke dilo tsa mo bophelong. O ra re ke rena ba Sekgotla le ba re kgotso re tla be re paletswe. A re lekeng ka matla, re kgopele Modimo a re fe matla, re hodise bana ba le re ba bontšhe tsela. A moya wa Mr Kgotso o robale ka kgotso, re tla ba hwetša pele. Ke fela ona mo. Xiyimo lexi we mukutsuri wanga wasitiva itahlula kanjani tshama leri we mukutsuri wanga wasitiva itaboya tshama leri we mukutsuri wanga wasitiva tshama leri we mukutsuri wanga wasitiva. Maboko, maboko. Kahle vahlonge hinkwenu na mi xeweta hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste. Loyi a nga yima laha mahlweni namuntlha hi ku yimela vamalume ni ri ntsanana ni ri tano ni lo teka i xinhongana xa Phineas Poison Ndlovu ni ri jaha ra yena. Hi ri vamalume vakokwani hi twe ku vava ngopfu etimbilwini ta hina. A hi na matimba laha hi nga koho hi ku ri ntukulu loyi wa hina hi yena loyi a nga hi kurisa. Loko ni ri Poison ni ri la ni ri la mahlweni hi yena wo sungula ku va a ni vitana malume eka vatukulu hinkwavo va Johannes na Leya Ndlovu. U ni kurise ngopfu hi swa ku loko ni ri ku teni ni ta ku voneni kumbe ni vhakachile la ka vahani a hi khoma kahle ene a nga tshama a ni vita hi vito ni ri ntsanana a ni vitana malume. Loko ni ta n'wi vutisa ni ku why u ni vutisa malume a ku u teke xinhongana. Himpela ni xi tekile xinhongana ni twa ku vava ngopfu. Loko ni ta ya mahlweni ni ta rhandza eku engetela laha ka loyi wa ntukulu leswi a nga swi vurisa xiswona leswaku Innocent Hosi ya Rikhotso leswi a nga hundzisa emisaveni a swi tshamisekanga ene a swi basanga. A ni ta ku varhangeri vakhanselara va ndhawu leyi ya Burgersdorp ni kombela eku mi rhuma ka mina ni mi rhuma ku ri mi hi yela eka masipala va hi endlela e speed hump leswi lowa ntukulu a nga swi vurisa xiswona. Hi endlela yini na? Hi endlela ku ri hina hi nga sala hi va safe swi nga ha tlheli swi humelela nakambe. I xikombelo xa mina lexi nga na xona. So a ni na to tala hi ku mbilu ya mina yi le ku vaveni. Ni khensile. Ya khensa. Na khensa kokwani. Loko mi swi veka veki kahle va malume va kokwani hinkwaswo. Amen. Eka nkarhi wa sweswi hi ya ka swiyenge swinharhu leswi landzelaka. Rito hi vana, Ana na Sharon, and then rito hi va mhani, Miss Johanna Mamavulo. Rito hi vakokwani, Mr Daniel Mhlongo. A hi teni hi ku landzelelana hinkwawo lawa. Xiyimo xa wena a xi nge tshamisi swona, Yehovha u ta xi hundzulu. Xiyimo xa wena makwerhu, xiyimo xa wena a xi nge tshamisi swona, Yehovha u ta xi hundzuluxa. Xiyimo a xi nge tshamisi swona, Yehovha u ta xi hundzuluxa. Avuxeni na mi xeweta i rito ra Xikwembu. Loyi a nga yima laha i mujaji Ana Sekgotla, i n'wana wa mufi. Ni nge vulavuli marito yo tala, ni ra eka n'wehe papa, mi tlela hi kurhula, mi famba na Xikwembu. Avuxeni hinkwenu laha thendeni. Ni rhandza ku khensa mufambisi wa ntirho loko a ta va a ni nyike nkarhi lowu. Loyi a nga yima haleni mahlweni i Kgomotso Sharon Sekgotla, ni n'wana wo hetelela wa Hosiya Innocent Rikhotso. Ni titwa ni lahlekeriwe ngopfu. Papa wa mina a va ni rhandza, papa wa mina a va ni hlayisa kusukela na loko mhani wa mina a ta va fambile hi 2005. Papa wa mina va zangi va nga ni lahla. Papa wa mina va ve va ta va kuma mali leya pension va nga tirhi. A va swi kota ku va va ni rhumela 350 each and every month. Papa wa mina va ni rhangisa swin'wanyana, ni twa ni lahlekeriwile. A ni swi kota ku nkarhi wun'wani ni chava ni ku ha papa why mi ni nyika mali mi byela vanhu va ya ni rhumela mali na, va nge rhuketeli na. A va ta ni hlamula va ni byela ku nanana a wu tivi nchumu wena, ni endla leswi swi lavaka hi mbilu ya mina, na va tiva i vasesi wa mina. Ni ku nyika mali leyi leswi mehe ni swi lavisaka xiswona, u vana va mehe ni nge pfuki ni mi lahlile. Ni ta tshama ni karhi ni hleketa marito walawo. A na ha ri na papa, a na ha ri na mani, ni lo sala ni ri one na vo vanhu wa mehe. Ni ta tshama ni karhi ni va hleketa masiku hinkwawo. Na khensa. Yeah. Ntaku, ladies and gentlemen, we are. Ntaku tingumendlane ta tiko leri, ni vukosi, ni vafundhisi, ni tikhanselara ta tiko leri na milosa. Mina ni nga yima haleni i Daniel Mhlongo, ni suka eka Xikhumba. Laha ndyangwini lowu la ka Rikhotso, i ndyangu wa hahani na Rikhotso. Loko ni ku ya lembe leri ri xele hina rixaka leri, hi ku vhiki leri nga hundza a hi ri ka ntirho wa muxaka wa lowu wa nghozi yo fana ni ya leyi yi nga humelela kwala ya movha. Loko ha ha rila le hi twa ku ha leswi endlekile futhi nakambe leswi nga hi vavisa kwala hi sukaka hi ri kona. Se ni ta ku hi ku tsongahata, hi ku titsongahata lokukulu, a ni tivi ku hambi wena hosi hi dyohe kwihi. A ni to Xikwembu a xi to hi rivalelanyana loko ku ri na leswi hi nga swi dyoha, hi ku rifu ra muxaka lowu ra vavisa swinene. Ku va ni pfuka ni huma la ndlwini ni tsake kahle, ni nga tivi swa ku ta humelela yini loko dyambu ri tlhavile, loko ri ya pela ni nga ha peli na rona. Ni maxaka ya mina ya sala erivaleni, a va sali kahle. Swa antswa va swi vonile leswaku a ni khohlolanyana switsanani, va nga ta ku hi ringetile mara swi tsandze laya na laya. Innocent Ozia Rikhotso u hi siyele mbanga laha phakathi ka ndyangu lowu, hi ku a hi swi tiva leswaku n'wanuna u kona la phakathi ka ndyangu loyi a langutaka vamakwavo lava va nga kona la, na loko va fambile va jikajika va lomu va jikajika kona va tirhaka kona. Se namuntlha i landze hahani a nga mutswari wa wena na bava wa wena Khotso. Se ni ta vula yini mina ni ri Mhlongo? Ni vavisiwile ngopfu, ni tlhaviwe mbanga yikulukumba leyi ni nga yi tivile, ni nga yi tiveki swa ku ni ta byela mani. Wena hahani na wena Rickson, a ka lembe leri mi lo tshama mi vulavula yini xana? U vitana vatukulu, mi vitana vana va n'wina. Loko swi dyohekile swin'wana ni kombela switsanana na mi hi rivalela, swi yima swilo leswi humelelaka hi ndlela leyi. Hi vabya ku fana na van'wani, hi vitaniwa hi Xikwembu, xi hi vitana hi ndlela ya kahle. Se n'wina vatukulu mi nga kona laha, salani mi khomane ni vana va hahani, mi famba hi ndlela yin'we, ma swi vona ri xeka mbirhi. Hlayisanani, ma ni vona sweswi ni nga yima kwala ni hi me xikhalabye xa kona. Vo tala va fambile, loko va ku i ta sala i swi vona, a ni nga tshembi leswaku impela ni ta sala ni swi vona. Hakanene se ni le ku swi voneni. Se na n'wina vana va hahani na sivara Rikhotso, hayi, khomananisani sweswo na vatukulu. A ni nga vulavuli swo tala, ni ta ku inkomu. Ku chaveleriwa moya wanga hi yena, hi yena n'wini wa hina, hi yena, hi yena n'wini wa hina, hi yena, hi yena n'wini wa hina, hi yena Xikwembu, muchaveleri wa moya wanga, hi yena. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Xo sungula ni kombela mi ni khomela vakhandziyi mahlonge ku vulavula ni tshamile, van'wana a va koti ku ni vona, ni munhu wa ku ka ni nga koti, ni nga yimi nkarhi wo leha. Amen. Loyi a vulavulaka i Johanna Mamabulu, mhanitsongo wa Hodziya. Mhana yena i first born ka mhani, mehe ni last born ka mhani. I n'wana wa mehe loyi ni nga kula na yena. Hi lave ku va ma-twins ku beburiwa ka hina. Me ni beburiwe lembe leri, ya beburiwa lembe leri taka. Hi kula swin'we endyangwini wa ka hina ka Ndlopfu. Hi huwa kun'we, hi tlhe hi ya nghena xikolo swin'we. Loko hi ta va hi ri xikolweni mina na yena, a tlharihile na mina ni tlharihile. A hi famba kun'we, loko huma xikolo hi huma kun'we, hi famba kun'we. Eku fambeni ka hina loko hi karhi hi famba loko hi huma xikolo, a hi rhandza ku vulavula xilungu mina na yena, xibunu. Vanhu va ze va ku mi ri vana va lava va teka kahle lava, tinhloko ta va ti teki kahle, va penganyana. Why vo tshama? Ene a hi huwelela, ene swin'wana hi nga vulavuli swona hikuva a hi nga xi tivi kahle, mara a hi lava ku xi tiva xibunu ku nga Xinghezi. Hi vutisana swivutiso hi xibunu hi karhi hi famba hi huma xikolweni. Ho famba hi famba hi ri two, ene a hi rhandzanisa swin'wanyana. N'wana sesi a ni rhandza ngopfu na mina n'wi rhandza, hikuva a hi kule kun'we. Hi nghena ka mavayivayi. Le loko se a ta ni kuma, me ni rhangile ni nghena, loko a ta ni kuma va n'wi tlurisa ni kuma, a hi ri tlilasini yin'we loko hi karhi hi famba. Loko hi karhi hi ri ku tsala ka xikambelo, loko kotara leyi ya khoma number 1, ma ni khoma number 2. Leyi taku me ni khoma number 1, ya khoma number 2. Swi fambisa sweswo leswiya, na mathicara a va hi tiva. Hi ya hi ya hambana se loko me ni cinca, ni ya nghena xin'wana va nge balona, hikuva hi tshama hala ka xirhana. Hi ya ta nghena xexi va nga xi hlayela ka matimu la. Hi endla standard 6. Ni pase standard 6 me ni ta Phangasasa. Ya pasa a ya Vukhaya. Swi ya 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 mahlweni me ni tshama loko ni pasile form 1, a ka ha tirhisa ti form 1 na standard 6. Ene a ku tlheriwa hi form 3. Loko u ze u pasa form 3, a swi herile. A hi twana ngopfu swinene, hi famba ngopfu. A ni rhandza, na a ni rhandza hambi ku ri sweswi. Loko a fonela, ni twisisa ku nomboro ya mehe a yo va kusuhi na nomboro ya n'wana wa ye Khumujo na. Loko a fonela Khumujo, a yi nghena ka mehe. Loko yi nghena ka mehe, a ku, we Khumujo, ni ku, hayi me Khumujo, me Mhantsongo. A ku, yo, we Mhantsongo, ni lava Khumujo, Mhantsongo, u njhani Mhantsongo? Ni ta ta, ni ta ku vona. Ni ku, he, u ta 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 fika hi ku mina wa ha fana, milenge a yi endli swona, u ta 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 fika kwala bodweni. A swi na mhaka loko hi karhi hi fonelana. Khale loko na ha famba mehe, a ni swi kota ku khandziya bazi ni ta la, ni ta ni ta pfuxela. Mara sweswi a na ha fiki na le, loko na le, na ku huma jarateni ra le kaya a ni humi. Loko ni fuma, ni fanele ni huma jarateni, va ni teka hi movha ndzeni ka muti ni huma. Milenge a yi pfumeli loko mi ni vona ni tshamile ni vulavula ni tshamile. U ni siye na ha n'wi rhandza n'wana sesi. I n'wana wa sesi wa mina a ni vula ku mhani ntsongo. A hi tolovela u nga ku a hi ri vanghani leswi a hi fambisa swona u nga ku vanghani mina yena. Ene loko hi karhi hi famba hi nga pfumeli loko huma exikolweni munhu o levela wun'we a hi n'wi hlengela hi n'wi ba hi ri vambirhi. U nga ku u be ma-twins u be twins rin'wanyana. A nga pfumeli munhu a ni ba na mina ni nga pfumeli munhu a ba yena. A hi hlengela hi n'wi ba ene hi karhi hi rhandzana. U fambe ni nga swi hleketangi ni twe mbilu ya mina ku vava loko ni ta va ni swi twile ni ze ni nghena hi vavabyi ni tlhaveka. A ni lo etlela wa vunharhu a ni etlele na le hansi ni nga pfuki hambi stress ni karhata hi siya lowa laniwa na sweswi wa ha vava ni lo fositela ni ku na ta ni ta lahla n'wana sesi na ya hambi u vava a ni nga koti nchumu ku loko ni n'wi hleketa mbilu ya mina yi vava loko a lo famba ni vulavule na ye kumbexani masiku mambirhi ndzhaku ka loko a famba kumbe mbilu ya mina yi ta rhula ni twa ku vava swinene amen. Na khensa mhani swa tikomba ku ri vasesi va mhani muaki va tekele kwihi ameni halleluya. Ntla va mhani muaki na va sikila ku ri nkanile ya ku bukutela vanhu va yi tekelaka amen a va lo tekela hansi ni a hi yeleni mahlweni rito hi vamakwavo tintswalo asesi Ruth rito hi va Nyamatsi welfare Mr Ben Rikhotso rito hi va ndyangu Mr Rexon Rikhotso ku landzelela Mukhongoteri wa moya wanga hi yena n'wini wa hina hi yena n'wini wa hina hi yena n'wini wa hina hi yena Xikwembu muchaveleri wa moya wanga hi yena hi yena hi yena n'wini wa hina hi yena n'wini wa hina hi yena Xikwembu. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta amen. Loyi a nga yima laha hi tintswalo Innocentia Rikhotso program director ni khensa ku nyikiwa nkarhi lowu ku ri ni vulavula. Ni lava ku vulavula switsongo hi buti wa mina. I used to call him the only brother that I have. I used to call him Mita Beg. Buti wa mina a rhandza xilungu ngopfu. Buti wa mina a ri na rirhandzu ngopfu. Hi Wednesday last week a ri ntirhweni ni famba na loyi ni tirhaka na yena when I receive a call from vanhu va la Burgersdorp va ku buti va n'wi chayisile. Ni rhandza ku khensa ka vanhu va muakatiko wa Burgersdorp, ni rhandza ku khensa rirhandzu leri mi hi kombaka rona, because without you we are nothing. Without you a hi nga ta swi tiva ku ri buti u humelele hi nghozi. Nte loko ni swi twisa sweswo ni fona back. I'm sure ni receive ti-call ta more than 50 from the community va ni byela ku ri buti wa we u chayisiwile. Ni te loko ni fona back ni tshame hansi nyana ni ku let me be strong, ni nga kombisi my partner loyi ni fambaka na yena ku ri ni twa ku vava. Loko hayi ni ta teka movha mundzuku ni ta vuya kaya. Before ni vuya kaya nampundzu ni kuma call ku ri buti u yi siyile. A hi swilo swo tsakisa leswi buti a nga fambisa xiswona, a hi swilo swo tsakisa ka hinkwerhu ka hina. Buti a tshama la kaya, un'wana na un'wana loko a vuya a kuma buti la kaya. Loko ni vuya, loko ni vuya from a Joni ni ta la kaya a ni swa ku buti u kona. Sweswi ni ta vuya ni ta kuma mani, ni ta vuya ni ta tshama na mani. Ni rhandza ku vikela vanghana va buti, ni swi tiva ku ri buti a mi rhandza, buti a mi rhandza ngopfu vanghani va yena. Buti u tiyile ka mina last year a tshama 1 month. Loko a tshama 1 month a ku wa tiva ku ri yini n'wana mani, sister a vula sesi wa mehe leya u n'wi rhandza ngopfu, a rhandza sesi leya ngopfu. A ku sister u ni endla a prisoner, mina I can't be a prisoner in your house. A ni koti ku vona next neighbor, a ni koti ku vona munhu, me ni lava ku famba. Ni ku buti, ni n'wi promisa ni ku buti ta vulavula na sesi leya u ta muka u ya kaya. A ku a ni lavi nchumu ntsena, no lava ku ri ni tikuma ni ri na vanghana va mina. Buti a swi kota ku ri a famba a ya tshama na vanghana va yena. I remember one day ni vuyile la kaya ni n'wi fonela ni ku buti u le kwini, a ku ni le ka vanghana va mina, ni kombela ku ri u ta, ni ku nyike direction le kwini. A ku drive your car and come here. A rhandza xilungu ngopfu. Loko ni ya kona, loko ni fika a ni introduce, a swi rhandza ku introduce buti. A ku this is my last born, do you know the name? A ku i Innocentia. Ni n'wi nyikile vito leri, me ni nga n'wi nyika. My name is, a ku yena i Innocent, i last born ya ka hina i Innocentia. Hi lahlekeriwe ngopfu, loko ri me ni lahlekeriwe ngopfu swinene na vamakwerhu. Ni ta ku eka buti etlela hi ku rhula Mnyamatsi, etlela hi ku rhula Ncece, etlela hi ku rhula Ubisi na Khensa. Eka mufambisi wa ntirho, eka vafundhisi, eka vanyamatsi, eka varikhotso na van'warikhotso, eka vakhandli va nhlonge vo huma ekule na le kusuhi, ndza mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Ndzi rhandza ku teka nkarhi lowu ndzi ya vikela varikhotso na van'warikhotso eka ndyangu wa kokwana N'wamangalana, eka ndyangu wa kokwana N'wadokola, eka ndyangu wa kokwana N'waxitshivela na wona ndyangu wa kokwana Malungisi. Ndza mi vikela ndzi ri eka n'wina. Innocent. Hoziya Rikhotso u hi siyile. Ndzi nga rivali ku vikela mindyangu nakambe leyi landzelaka eka ndyangu wa ka Ndlovu laha mhani va humaka kona, eka ndyangu wa ka Mamavulwa, eka ndyangu wa ka Mpenyani. Ni rhandza ku ya mi tivisa leswaku buti wa n'wina u fambile. Ndzi ya vikela ve le vukon'wanini laha buti a teke kona ka Sihotla ku ri mukon'wana wa n'wina u yi rhangerile. Eka vamakwerhu lava hi nga tswariwa swin'we, buti a ri n'wana wa mativula, n'wana wa jaha a ri yena ntsena loko mhani va va na tintombi ta nhungu, a ko va yena ntsena buti. Loko hi ku buti emutini wa ka Rikhotso a hi vula Innocent Hoziya. Ndzi pfumeleleni ka lowu nkarhi ndzi ya khensa swinene eka va ndyangu wa ka hina wa ka Rikhotso, ni vula va Nyamatsi, eka kereke ya Pastor Ntimana. Ndzi ya khensa kereke ya For Life, AFM For Life eNkowankowa, ehenhleni ka vurhangeri bya Mhani Mthembi. Ndzi khensa eka vatirhikulorhi hinkwavo, eka vatirhikulorhi va mehe, va Sesi Tintswalo na vamakwerhu hinkwavo. Ndzi rhandza ku mi khensa hi mhaka ya ku loko mi swi twile ku ri eka Rikhotso ku na leswi nga humelela, mi teka tifoni ta n'wina mi tlhavatlhava, mi hi sendela meseji, mi hi fowunela. A hi twa ku vava swinene leswi mi nga hi endlela swona, mi hi endle leswaku hi titwa hi ri kaya. Ndzi rhandza ku khensa nakambe eka vanhu hinkwavo lava loko ni karhi ni vulavula ni vona vanhu va ku huma eBushbuckridge, Johannesburg, tindhawu to hambanahambana va kona xikarhi ka hina ku ta hi khoma xikatla. Na swi khensa na sweswo. Ndzi ya emahlweni ni khensa Nimrod. A ni swi tivi ku ri Nimrod u kona xikarhi ka hina. Leswi ni nga ta swi vula, ni rhandza ku n'wi khensa mfana loyi. Mfana loyi va nga i Nimrod, xivongo a ni xi tivi. Nimrod a hi endlela mhaka ya kahle mina na sesi Tintswalo. Ni nga n'wi tivi, ni tivisa hi Ntshembu wa ka Ntshani. Na yena Ntshembu ni nga n'wi tivi xikandzeni. Ni khensa ku veni loko ni va fowunela ni ri Bushbuckridge, ni ku Nimrod ni kombela, Ntshembu ni kombela u ni nyika un'wani wa ti-taxi driver ta ku rhenkela from Nkonko to Burgersdorp. A ni nyika tinambara hi ku hambanahambana, ni kuma Nimrod, ni ku Nimrod ni kombela u ni tekela buti u ni yisela kaya. A swi endla sweswo, swa kala. Xikwembu a xi ve na wena. Ni rhandza ku vulavula leswi, ni nga si vulavula leswi ni ta va ni nga endlangi kahle ku ka ni nga khensi mathinsi ya Mhantsongo, yena Sesi Sheila na Sesi Aida. Mi tirhe ntirho wa kahle vana va mhani, mi hi pfune ngopfu, mi tetani mi hi tirhele swa ku tlula leswi a hi ta ku a hi nge swi koti ku swi tirha. A hi nga ta swi kota ku tsutsuma hi hatla hi fika, kambe mi ku milenge mimbirhi mi ya fika la ka scene ya accident. Ni vula la ku nga humelela nghozi kona. Na mi khensa swinene. Eka vaakatiko va Burgersdorp, ni rhandza ku mi khensa. Ni rhandza ku mi khensa lava mi nga na ti-Facebook. Mina ni hava Facebook, mara loko ni swi kumile leswi mi nga swi khomenta ka Facebook swi vile kahle ngopfu. Ma swi tiva ku ri ku ze ku nga humelela mhangu ya ku buti a suka ka muyakayaka a lahleka, a hleketa ku ri pato leriya ri yehlaku hi ra xikontiri, a ehlela mulavisani, ivi ni a kuma hi lava n'wi kumaku. Mi swi khomenta mi swi vula kahle mi ku i buti Hoziya. I buti Innocent Hosea loyi a tshamaka le ka Cell C, naswona na swi khensa. Xikwembu a xi mi endle hi tintswalo. Inkomu swinene. Handle ka n'wina vaakatiko a hi ta va vamani. Ndzi ya rhandza ku vulavula hi Bra Ino. Mina na makwerhu Toti a hi vula buti wa hina Bra Ino, leswaku BRO liya a yi yimela brother, Bra Ino, lava a hi tala ku n'wi vita hi ndlela yeleyo. Kambe eka un'wana na un'wana wa hina, eka vanhwanyana lava hi nga sala hi ri nkombo, buti loko a hi vula a ku sesi. Loko o twa ngiti mina loko a ku sesi a ni khomi kahle, a ku Nonki, a ni vita hi vito leriya ra mina ra Nonki. Ndzi pfumeleleni vakhandzi va nhlonge ku lehisanyana na n'wina mufambisi wa ntirho swin'we na n'wina vamakwerhu, ni ya vulavula hi munhu loyi ni n'wi tivaka, loyi ni nge te loko ni kula ni kuma leswaku ni na buti, ni ku buti ni vula yena. Ndzi ya vulavula ni kutani ni nghene etintanghwini ta sesi wa Nki, sesi Leya, sesi Ana, sesi Gerda, Mhantoti na tsongwana wa mina ku nga Tintswalo. Ndzi pfumeleleni leswaku ni vulavula hambileswi mi nga ni nyikangiki marito ya ku ya vulavula. Buti xin'wani lexi a nga ni hlamusela loko hi karhi hi hlangana, a hi rhandza ku tshama swin'we la kaya. Loko ni nga n'wi kumi la kaya, a ta vula ku ri makwerhu ni le kwini, lomu buti a hungasa kona ku tiva hinkwako. Na vanghani va yena na va tiva, a to va byela kunene a ku wa ta makwenu wa mina, ende a ni ya ni ya fika, swi nga khathaleki ku va byi hlute kwini byi nwiwa kwini, a ni ya ni ya fika a ni vona ni tshama. Loko ni fika a ni ta tshama nyana nkarhi wo leha kwale ni hungasa na mina ni twa ku nandzika. Buti u ni byele leswaku tanihi mativula eka ndyangu wa ka Rikhotso, u ve na ntirho lowukulu wa ku hlayisa hina vamakwenu, hina vamakwerhu wa yena, ngopfu-ngopfu sesi Wangi, loyi a a vona swi fanela ku n'wi hlambisa, sesi Leya na sesi Ana. Lavanharhu va hlayise swinene hikwalaho ka ku a a kota na ku va swekela va dya va xurha. Vatswari va kule va ve va nga tshami kona eka ndhawu yo fana na leyi hikwalaho ka ntirho. A va tirha ivi ni buti a sala na vamakwerhu a va hlayisa hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. A va nga vileli vatswari loko va ri ntirhweni ku ri u kona n'wana wa hina wa jaha loyi a nga ta hi hlayisa, a nga ta hlayisa na vamakwavo. A rhandza ku hlamba a basa, a wu ta n'wi kuma a basile ivi ni a sweka, a vula leswaku swakudya swi swekiwe munhu a nga hlambangi. Na mina ni ve wun'wani loyi ni nga ta va ni nga va na nkateko wa ku dyondzisiwa leswaku wa sweka scrambling eggs, u endla xiculu xa wena, u heta u chela tandza swi va xixevo xo hlaya. Hi swin'wani leswi hi nga dyondzisiwa hi buti wa hina Innocent. Ku sweka, a ta ku swekela vuswa. E vuswa ku fana ni loko ku sweke munhu wa xisati, a swi kota ku swi sweka a tlhela a phama kahle a swi veka. Leswi ni lo swi vona hi matihlo ya mina. Mi tsundzuka ku ri hinkwerhu ka hina lava a hi ta endzhaku ka buti a hi ri tintombi ntsena. A swi vula buti a ku swakudya swi swekiwa ka ha ri mpundzu swi vekiwa, ivi ni u vona ku loko ri ya ku peleni kumbe ni nhlikani wa dya, ni loko ri ya ku peleni ka dyiwa. A vula leswaku loko hi sweka navusiku ku ta nghena swifufunhunu kumbe ku nghena swin'wana swi wela kwalaya ndzeni ka poto swi nga saseki. I swilo swin'wana ni nga swi dyondza ngopfu eka buti. Ni ya vulavula hi timhaka ta dyondzo, ni ya vulavula ngopfu hi timhaka ta dyondzo. Buti a tlharihile swinene, a tlharihile buti, ende buti he was a teacher, a ri mudyondzisi eka hina vamakwavo. Papa mina. A n'wi vula n'wana wa mina wa principal because buti a nga endli leswaku a nga swi koti swilo. Nkarhi lowu ni nga tirha hi wona ka Old Mutual a ni fambafamba na xikolo, swikolo leswi a ni fambafambela ka swona, xikolo lexi a ni rhandza ku ya ka xona ni ya tlangisa na vana e bolo ya mavoko a ku ri Vurha High School. A ni rhandza ku ya Vurha ni tlhela ni tibyela ku siku rin'wana ni ta tirhela ka xikolo lexiya. Ni te loko ni tshamile eofisi ya principal, loko u fikela xikolweni u nga si vona mathicara u ya ofisi ya principal u ya kombela leswaku ni kombela ku vonana na mathicara, ivi ni principal a ni twisisa ni ku ni tsakela hi ku a ni nga ti a ni nga yi ni ri ni nga khomangi nchumu, a ni ya ni khome swin'wana leswi a va ni longisile ntirhweni. Ni te loko ni karhi ni xiyaxiya tafuleni, principal a va humese tibuku leti a ti tele tafuleni, buku leyi a yi tikomba yi ri ya khale swinene ya matimu ya xikolo. Loko ni yi vona ni ku principal ni kombela ku vona buku liya. Principal va teke buku liya va ku teka u yi vona. Lexi nga ni hlamarisa ngopfu ni ye na vona mathicara va Mr Pewu va mani mani ku ri mathicara ivi ni ku ri vadyondzi va vana va xikolo va lembe rero, ivi loko ni fambisa switsongonyana ni karhi ni hlaya ni vona Rikhotso. Loko ni ku i ni vona Rikhotso ni swi vona ku ri Rikhotso luya i buti wa mina. Ivi ni swi ni nyanyula ni ya mahlweni ni karhi ni pfula ni ye na vona buti hi colour ya black and white ku ri photo leyi a nga teka na HW Intsanwisi exikolweni xa Vurha High School. Ivi ni nyanyuka ni vutisa principal ni ku principal buku leyi a ni byela ku buku leyi i ya khale, ni ku lowu n'wi vonaka laha ka photo leyi hambi u nga n'wi tivi i buti wa mina. A ku hlaya leswi nga la ndzeni u twisisa ku ri ku humelela ni yena a kuma ku ri buti eVurha a tlharihe ngopfu ku tlula vana hinkwavo. Loko ku ri mina a ni rhandza ku tivula ku ni tlharihile eka muti lowu, ivi ni ya swi kumisisa kunene ku buti u tlharihile. Ni pfumeleleni ni mi byela ku ri eka vatukulu ka vana hinkwavo a ni swi tivi leswi ku endle Xikwembu ka vana hinkwavo. A ni karhi ni byela mhantsongo ka vana hinkwavo va mativula va ndyangu luwa, vatukulu hinkwavo va mativula eka ndyangu wa ka Ndlovu, ta swi vula ti-first born ti tlharihe ngopfu. La ka muti lowu Genius, ni vulavula hi Genius, a ku ri Innocent Hosea Rikhotso. Le ka muti wa va Mhantsongo ka Mpenyani i bu David, tlharihe ngopfu. Ka va Mhanjwana lava vo vulavula laya i Raphael Rifilwe Muagi, u tlharihe ngopfu. A ni nge chavi ku swi vula. Endyangwini wa malume Samuel, mufi Godfrey Ndlovu a tlharihe ngopfu. Competition leyi ni vulavulaka hi yona a yi ri very very high. Loko ni ku na endla a no endla katsongo. Na vulavula hi ta dyondzo ya buti, buti a tlharihile. Ivi ni swi vonisa sweswo loko na nghena xikolo ni ri phanga sasa mina a ni nge swi tivi ngopfu swa vasesi, ivi ni vutisa buti hikuva ni fanekele ni tsala swin'wana swa Xinghezi. Ni ku he buti ni byele ku ri lexi i ncini lexi, ni vula minwala. Buti a ku ri na netlipa kusuhani, a ku sesi, ni ku buti, a ku lexi u nga xi khoma lexi ni nga xi khoma yini, ni ku netlipa. A ku oho, xexo u nga xi khoma n'wana ka hina a hi netlipa i tlipa, leswi ni vutisaka swo i nail. Ni ku ri yini, a ku i nail leswi. Netlipa laya i mhaka ku i xa ku tsemela minwala, nail hi vula swo inana leyi, ivi ni kusukela kwalano ni swi tiva. A nga ni tsaleli buti, loko o va a hi tsalela la kaya a ta va a hi vhinye ngqondo. Buti a ku hlamusela, wena n'wini u ti tsalela. Loko a tirha Crown Mine eJohannesburg a ye xikolweni, hi nga va hi nga swi twalangi sweswo, a ye xikolweni buti a yisa tidyondzo mahlweni. Ivi loko hi tsalelana mapapila, mina ni receive mapapila ya ku tsariwa hi Xinghezi. Buti a nga swi koti ku tsala Xichangana hikwalaho a nghene Xisuthu. Swin'we ni swi langutisa ni ku mehe loyi ni ta tsala swa ku yini kwala. Ha ni swi n'wayan'waya a ta ni bambatela a ku wa swi kota. Nkarhi wun'wani loko a vhakile a vuyile kaya a hi endla leswa ti-debate exikolweni. Na me ni ti endla mehe ni ku na me ni ya nghenelela kwaleni ya ku debate-eni. Buti a ku n'wananga n'wana n'wana mhani u ya ku swi koteni ni ta ku dyondzisa u nga chavi ku langutisa vanhu. A mi ni voni loko ni yime mahlweni ka n'we a ni chavi. A ni chavi a ni ninginingi leswi ni dyondzise hi buti. Famba u yisa makwerhu na vahlayeli. Leswi ni dyondzise hi buti a ku n'wana ka hina loko buti a ku u sasekile. Heyi ni va ni mafilufilu ya ku ni sasekile. A ku yima kahle n'wana ka hina ni la ta ku byela ku ri u fika u swi endlisa ku yini. Famba ni langutisa vanhu hinkwavo endzeni ka holo u va xeweta u swi veka kahle u vulavula Xinghezi. A ku wa tiva ku ri Xinghezi mina xi tiva. Ni ku e buti a ku famba swi veketela kahle leswi ni nga ku dyondzisa swoho. Ni swi tiva ni ya swi veketela ni pfangana ni ku swi kholela. Hi ku buti a ri mudyondzisi a hi dyondzisa hinkwaswo. English leyi ni vulavulaka yona leyi ni vulavulaka yona vatirhikulobye va le Masingitani yi huma ka buti Hosiah Innocent Records. Loko ni karhi ni vulavula ni kutani na swi hleketa loko ni karhi ni vulavula na ya ku le xikolweni makwerhu u dyondzisa yini ni ku ni dyondzisa English a ku very good. Ni hemba nyana ni ku ni dyondzisa na swin'wana a ku wa vo why u nga dyondzisangi maths na physical science because leswi a ku ri ti-subject ta yena ende mina ni nga ta swi tiyela. Buti a rhandza swilo swa kahle. Ni pfumeleleni leswaku eka n'wana wa yena wa ntombi Khomotso ni tshame na yena. Loko ni tshama na yena ivi ni vamakwerhu va ku na n'wi hlupha va ta n'wi teka. Hi ku mehe kahle kahle no hlupha no va munhu wa strict. Ni lava swilo swa order swa ndlela ya kahle. Loko vana va mina va ya va humelela va pasa kahle ka matric, lowu un'wani a tlule na valungu a humese 7 distinction. Buti u ya a vula mavito lama ni vula ka n'wina sesi wa na sesi Leya a ku n'wana ka hina loko sesi Hulu na sesi Leya va nga tekangi Khomotso, Khomotso nge ha pase kahle ka wena because mina swi tiva ku ri wehe a wu twanani na swona swilo swo ka swi nga tangi hi ndlela. Mara lexi hlamarisaka buti a nga swi lavi ni ba Khomotso, a rhandza n'wana wa yena hi ndlela yin'wana, a rhandza mujaji hi ndlela yin'wana. Ana a ni maswa ku ni laha kaya na sesi Ana. Sesi Ana n'wana wa vumune eka ka family leyi ni nga ku n'wana wa vunharhu ka vanhu ka va tintombi. Ivi ni Ana loyi a va n'wana wa buti eka vanhwanyana va yena ka ntombi yo sungula. A va rhandza ku ringana vana va yena mara loyi a n'wi rhandza ngopfu hi luya Khomotso. A ku sister a ni swi twisisi ku ri why u ba Khomotso ku ri ku hala tlhelo u ri Khomotso is a replacement. Khomotso u fana exactly na sesi wa mina Esther loyi a nga lova mara wena ku ri xile wa n'wi ba Khomotso. Ni ku buti Khomotso ni n'wi komba ndlela. Ni n'wi ba ku ri ni n'wi komba ndlela a ku wo ba hi mani hambi ku ri me a ni tshama ni ku ba ni ku vanhu hi nge fani. A vula loko a horile. Ni kombela ku ha mi byela leswi buti a nga xavi swakudya hi mali ya yena. Eka muti lowu buti a ri spoiled. Leswi ni lava ku vulavula ntiyiso loko buti a horile mali ya yena a nga xavi nyama kumbe mugayo kumbe swin'wana. A xava leswi a swi lavaka. A nga xavi swa ku hlamba, ni tweneni kahle, a nga xavi mpahla. Lava hinkwavo hi tirhaka a hi vona ku ri buti u fanekele a hlamba, a basa, a dya hinkwaswo leswi swi lavekaka mutini la kaya a swi kumeka. Swa ku ku endla mani hi nkarhi muni ha a hi cincana hi yena. Siku rin'wani buti va ta n'wi teka va nga ni tivisangi. A teka foni a fona katsongo a ku sister no ku buti a ku hatlisa u fika va tele ku ta ni teka u nga ta ka u loko ku tala u nga kumi munhu hatlisa tsutsuma ni vuye ni le ni hlambile ni basile mara ni ta endla vulongetanyana ku ri u hatla u fika. Ma swi vona ku ri a ni rhandza loko ni fika hi ku na me a ni hlwela ni kuma ku ri movha yi yime la u le ndzeni ka movha. Ni ku buti wa famba a ku e ni ku wa vona vuya rini a ku a ni tivi vutisa sesi leya. A hi tshika hi nga twanani na sesi leya hi ku veni a teka buti a n'wi yisa xilungwini a ni vula ni ku sesi leya u endla ngiti buti ko va buti wa wena a ri swangu kumbe buti yin'wana wa wena u swi tsundzuka kahle leswaku hinkwerhu ya n'wi rhandza leswi a ni vulavula ntiyiso. Ni te ni ta lehisa nyana ni ri ni tshikeni ni phefula a ka ha ri na loyi ni nga ta vulavula hi yena eka vabuti handle ka buti loyi sweswi ni nga yimela yena. Va ka Mpenyani va ka ni Mhamavula mi nge ni pfumeleli buti David ni ya vulavula. Ta va ni swi lava ku vulavula va ku no ya we platform yi herile ni vulavula ka Rikhotso. Buti a famba ya xilungwini a tshama tin'hweti na tin'hweti hi fonelana a ku ni tshame kahle n'wana mhani ni tshame kahle laha ni nga kona tiphina ni lo hleketa wehe ni vanghani va mehe swi ni vavisa kambe a ku ri hava lexi a ni ta xi endla a vo n'wi wisisa ku ve ni a tshama Joni a dya xin'wana na xin'wana lexi a xi lavaka a hanya a swekeriwa a hanya a karhi a famba na vamakwavo. Ni ya vulavula hileswaku eka vanghani va buti lomu a tshama kona a mi ni tiva swinene loko ni fika ebyaleni lomuya ni nga kona mi nga va ta va mi ri kona a ni mi teka swifaniso swi tele ngopfu leswi a ni mi teka swona a ni nga khathali ku ni teka mani kumbe yini a no twa ni tsaka. A ta ku he sesere a wu vuyi phela ni na appointment ya le kwihi kwihi loko a ri laya henhla a ku ta driver straight a ni nyika na direction ni driver ni ya n'wi kuma ni kuma ku ri u tshamile na vanghani va yena ve le ku tihungaseleni va dya mabulo ni fika ni ku a ku ni mi byerile ni ku tata sister swi nga endleki a nga ti. Ni fika kwala ni ku ha me a ni na mali ya ku xava byala a ni na mali ya ku xava yini a ku nga vileli ni ve ni xavile hi mhaka yini a ni nga swi rhandzi ku xavela buti byala mara loko ku ni twa torha cold drink a ni ya xava ti-cold drink hambi ku ri 3 kwala xiphaza lomu a huma kona loko a ta kuma nghozi. A ni tshama ni rivala leswaku ni fanekele ni tlhelela ndzhaku kumbe ku na ntirho wun'wani mara le ndzeni ka movha a ni ta va ni layiche xikhafu swakudya leswi buti a swi rhandza ku nga fish ya le matini na xivindzi. A ni ta va ni xi katingile ni swekile na vuswa ni swekile hinkwaswo ivi ni ku ni ya yisela buti mara a ri kona sesi Ana loyi a nga n'wi swekela ni ku na n'wi wisisa na n'wi wisisa ku dya swa ku sweka hi makwerhu wun'we ivi ni rhwala ni n'wi tisela kwala. Ni ri a ni nga xavi byala mara loko ko va na nkosi na swin'wana wa xaka a ni ta lavalava 2 liter laha yi nga koho ivi ni n'wi pangela ni vuya ni ta n'wi nyika loko a nga yangi. Buti a ni n'wi rhandza swinene vamakwerhu a va rhandza buti swinene hi ndlela yo hlamarisa loko hi ku buti a hi vula Innocent Hosea loko a ku tintswalo i Innocent yena i Innocentia yena i Innocent a swi twala a ku sesi wangi second born i wangi wena last but one i nonki a swi vula kahle. A ni nga n'wi vutiseli swo tala hi mhaka leyi. Loko o ni vona ngiti na kwata nyana xikandza xi ko a xi kahle xi jikile nyana a ta ni vutisa ku a na swi tiva ku ri sesi leyi loyi a nga ku vavisa na swi tiva ku na n'wani n'wi tshike u nga vileli wa famba hi ta sala hi vulavula hi ri vambirhi. Nkarhi wun'wana a ku ku na mhaka yin'wana sister ni lava ku ku byela yona ni ku ni byele ni dya a ku nga jahi mani u nga jahi ni ta ku byela ni va ha ri kona ni ta ku byela sister a xi ri kona lexi a lava ku ni byela xona loko ni ya vuya ni ku ni byele a ku ni rivele a swi vona ku ngiti hi ta lwa. Lexi a xi ni hlamarisa a nga swi lavi ku vhaka lomu mina ni tshamaka kona. Loko a lo famba na mina a famba na mina hi mistake ya ku hi ya dorobeni ya ku ni ya n'wi endlela mudende ni n'wi teka la kaya ni ku se u ya ku tsariseni ya ku ni n'wi heleketa ka doctor ni ku a hi hundze nyana hi le kaya. Loko se a vona ngiti ri ya ku peleni a ku lemukise kaya. Buti a nga tshama etlela lomu ni tshama kona loko a lava ku va ekaya ka yena ku nga kwala a nga siya hi makwavo wa yena hi vatswari va yena na vamakwavo wa yena lava nga le xilungwini. Xin'wana lexi ni lava ku vulavula xona ni ya ku heteni i ku ve ni buti a lovela hi nsati. A rhandza nsati wa yena swinene u n'wi rhandzile Squeezer Christina. Va ri kona van'wani vanhu loko ni swi lava ni va teka ni ku a hi fambeni ni ku buti ni ku teleni ni teke ni ku teleni na nsati a ta hleka. Le Nkowankowa ni tshama na sesi Khensani sesi Khensani ni ku sesi Khensani a ku sesi ni ku a hi muke kaya hi ya kaya ni ku a hi longe swo tlilina hi ya ku tlilineni phela hi ya fika hi tlilina ni ku ka buti ni ku nsati hi loyi a langutisa sesi Khensani a ku wini ku loyi a hlekelela. A nga swi lavi ku teka nsati wa vumbirhi. A ti byela ku ri nsati loyi a nga n'wi teka ro sungula hi yena nsati wa yena va sayine ku ri va hambanyisa hi rifu. A ku na nsati loyi a nga ta landzela eka nsati wa yena. A ni byela ku ri ni loko o tshuka a lovile Xikwembu xi ta n'wi hlanganisa na nsati wa yena. A ku sister a ni voni swi fanerile ku ri ni ya va na nsati wun'wani hi ku ve ni Xikwembu xi ta ni hlanganisa na vavasati vambirhi leswi ni nga swi laviki ni lava xi ya ni hlanganisa na Christina. A ri na ku tshemba ka ku loko a lova u ta hlangana na nsati wa yena. Muti lowu ni nge ka wona i muti wa vukhongeri muti wa papa na mhani. A wu ri muti wa vukhongeri buti na yena eka swa vukhongeri a swi rhandza swinene ngopfungopfu ka ku yimbelela. A ku sestere a hi yimbelele mina a ni swi koti ku yimbelela a ni swi koti mara a ni ta dyoha ni ya kwale ni yimbelela hi ku a swi ni nandzikela loko a yimbelela. Swi tele leswi ni nga mi hlamuselaka ha swona hi buti wa mina wa nkoka. Hi buti wa mina wa nkoka swi tele swi tele ni nga si swi siya ku ri we March Nyenyankulu n'hweti leyi ni twe ku vava swinene. Mi nga hlamala mi ku loyi u twe ku vava hi mhaka yini. Nghozi leyi nga humelela buti yi humelele na n'wana khazi wa mehe Trust Malavila eGiyani. Vhiki ra ku hela a hi veka Trust Malavila eGiyani. Trust a nga n'wana wa xikolo xa yunivhesiti le Vanderbijlpark a kuma nghozi ya ku chayisiwa hi mulungu na munghani wa yena a lova. Ni swi vona ku ri swi fanerile ku ya lahla Trust ku ya heleketa Trust endlwini ya yena yo hetelela hikuva Trust na yena a ni n'wi rhandza. Ivi ni hala tlhelo ni rila wun'wani nkosi nakambe ku nga nkosi wa ku ve ni buti a fambe hi nghozi. Na ha karhi ni ya ku heteleleni ndzi lava ku vula ndzi ku eka muchayeri loyi swi nga humelela hi ndlela yeleyo. Vakhandli va nhlonge ndyangu hinkwawo. Nghozi yi humelerile, va muti va kombela ku khomeriwa. Va muti va tihlanganise na hina hi ku na swi tiva ku ri mina question mark ku ri va muti va ri yini ke. Va muti va kombela ku khomeriwa. Eka vaakatiko va Burgersdorp ni ri va muti va ri va kombela ku khomeriwa eka leswi nga humelela. Eka vamakwerhu hinkwavo, eka hina hinkwerhu va muti lowu na va mindyangu hinkwayo hi ku hambanahambana ka yona, ni ri va muti va ri va kombela ku khomeriwa. Ni lava ku swi vula mi ri kona hinkwenu kwala, na ha ri n'wana wa Xikwembu, ku ri a ni lavi ku mi siya mi ri na question mark ku ri se va muti va ri yini loko swi humelele hi ndlela leyi. Muchayeri a ngo lo endla hi vomu, muchayeri a ri ku chayeleni, na mina na chayela. Siku rin'wana hi mina ni nga ta tikomba, ni nga ta tikuma ni tlumbe un'wani munhu kumbe ni chayise un'wani. Ni tweneni kahle ni ri va ndyangu, ni nge vuli xivongo ma ni twa ni ri va ri va kombela ku khomeriwa. A ni ni mi byerile ku mina ni ta lehisa nyana. Va ri va kombela ku khomeriwa. Mi swi tiva ku ya hi matsalwa eBibeleni, ni lava ku swi khota kahle ku ri loko va kume wansati luya a endla swo karhi kumbe swa vuoswi, va ye va byela Yesu Kreste wa Nazareta va ku, Loyi lava ku n'wi khandla, loyi lava ku endla yini? A ku, N'wina a mi na xidyoho ke? Lava va nga riki na xidyoho a va yime laya va endla hi laha va vonaka hinkona, vanhu hinkwavo va suka va famba. I xidyoho, a ni ali, swa vava swinene, swa vava he n'wina, swa vava. Yi i fika swi humelela, a hi etleli. Loko ku ri mina, loko ni ku swa vava, i ma ni tlhelela ndzhaku katsongo ku loko a ta va a chayisiwe laya, va n'wi teka va n'wi yisa e-C_N Phatudi. Loko va ri C_N Phatudi, ni vulavurile na buti, ni vulavurile na buti. Sesi a ta a ri yena loyi ni communicate na yena, ni vulavula na yena, a ku teka foni ni vulavula na buti, ni ku buti a ni nga ha ri bra Ino, xiyimo a xi cincile. Ni ku buti, a ku hallo sis, hallo hi we sesi leya, hi we? Ni ku hi mehe sesi. A ku we sesi Ruth, a ku, ni ku okay. A ku sesi n'wana mani, ni vavisekile mara u ta vuya rini? Ni ku mundzuku kunene na vuya. A ni swi vona ku ni ta driver ni ri na pressure na mehe ni ti vangela nghozi yin'wana. A ni ta tsutsuma swinene, se ni ku ni ta vuya mundzuku kunene u ta ni vona ni fike kwalano. Kasi a ni vulavula na yena ro hetelela. Ivi loko se na me ni lela ni ku na vuya, oh no kuma foni na ha yime na mufambisi wa xikolo, ivi ni hi ntswalo ni fonela ku va ku fonerile na, a ku swi hetisekile, ni vhela ni swi tiva. A na ha lelangi, ni lo khandziya movheni driver ni famba. Se ni vuyela ka yona liya ya ku vaakatiko ni ri va muti va kombela ku khomeriwa. E vatukulu va malume va buti Innocent ni ri va muti va kombela ku khomeriwa. Ka vamakwerhu hinkwenu lava mi nga kona ku ya hi mindyangu liya ni nga yi hlaya, ni ri va muti va kombela ku khomeriwa. Swi le ka wena, wa ha ri n'wana wa Xikwembu, u endliwe hi Xikwembu, leswaku wena u ri yini. Mina ni ri na va rivalela. Loko no ka ni nga va rivaleli musi ni nga endla swin'wana swo biha, hi swona? Ni nga endla swin'wana swo biha leswi swi nga ta ka swi nga mi tsakisi. Se me ni ri na va rivalela. Mina loko ni swi vula mbilwini ku na va rivalela, na va rivalela. From inside my heart, I just forgive that man. Loko ku ri na leswaku va kona van'wani va maxaka ya ha ri vana va ka Rikhotso va muti lowu eka muti wa vukhongeri, Hi ri ya va rivalela hinkwerhu ka hina. Hi ri ya n'wi rivalela muchayeri. Hi ri ha va rivalela va muti luwa. Lava va nga ta swi twa a va swi hundzise, hi ri ha va rivalela ku rivalela swi tlula magandzelo. Ku hava lexi hi nga ta swi xi endla. A hi nge teki xibalesa hi ku ya ku n'wi baliseleni hi ku hi dlele buti. Never. A hi nge xavi titsotsi hi ku a ti n'wi kidnap-e. Never. Loko ko humelela swin'wana swi ta va swi nga suki ka ndyangu lowu na mi hlambanyela. A hi nge tlheriseli hina eka leswi swi nga humelela. A nga endlanga ha vomu. Ma swi twa minkarhi yo tala ku humelela tinghozi, na mina minkarhi yin'wani yi tshika yi lava ku ni humelela. Ni hupe n'wana wun'wana hi basikiri no brika yi ku ni brika hi xipidi, a ni fanekele ni n'wi chayisile. Se a ni ta va ni lo endla hi vomu. Se ha va rivalela. Mi vavisekile buti Musa na swi twisisa, mara ni ri ha va rivalela hi swona. Hi vaviseke hi tele ka muti lowu, ha va rivalela. Hi va rivalela hi ndlela ya kahle, leswi nga humelela swi tiviwa hi Xikwembu. Hi nyika ku tshemba ka hina eka Xikwembu, hikuva Xikwembu xi tiva hinkwaswo. Xikwembu xi ta hi tiyisa, xi ta hi fambisa. Va buti ka mindyangu leyin'wana va nga sala, ni vule Gavaza eka Rikhotso ka buti Avele, eka papantsongo Willisoni, ma ha ta tshama mi ri va buti wa hina. Va sis Joyce, ma ha ta tshama mi ri sesi wa hina. Buti Avele, n'wana mhani u ngo lo sala u ri yexe kwale Gavaza na vana va wena lave nga hahani loko va vula hina, wena wa ha ta sala u ri buti wa hina eka muti wa ka Rikhotso. Eka vabuti hinkwavo endyangwini wa ka Mpenyani, But David, but Amoni, but Isaka, ma ha ri vabuti. Ma ha ri vabuti wa hina na n'wina. Loko hi ku buti, hi amukeleni. Eka vabuti lava nga kona enga ndyangu wa va mhantsongo Jwana eka mama Vulwa, ma ha ri vabuti. Solomon, you are my brother. Ma ha ri vabuti wa hina hinkwenu ka n'wina, hambi loko a ni nga mi hlayi ni ri ma ha ri vabuti. Loko mu ku loko hi ku buti hi amukeleni, tintswalo a jika ku buti minjhani, hi amukeleni, hi ri na vu weakness bya hina. A ni byela va mhani van'wani xikarhi ka vhiki ni ku emutini wa ka hina hi na rirhandzu, we love people. Loko u twa u lava ku titshuneta mara u nga yi hambanyisi, pambula un'wani u va kusuhani na yena. Loko u ri kusuhani na un'wani u ri buti, u ta vula a ku buti ka wena. Loko u ri kusuhani na un'wani u ri na mha hi ku mhani, hi ta mi rhandza. Hi ta mi rhandza va mhani wa hina, hi sale hi va mhani vatsongo vanharhu. Va mhani le Vereeniging va ha sele, va mhani eJuliusburg, va mhani Alexander eJoni va ha ri kona. Vamakwerhu a hi vulavula, loko hi vulavula, loko hi ya ka va mhani na hina va ta va na swintshunxo ka leswi hina hi swi lavaka eka vona. Vatukulu va buti hinkwenu ni ri va buti lava ni nga va hlaya, na vona va ha ri va malume wa n'wina. Va tshuneleleni, na vona va ta mi tshunelela. Loko ho ka na n'wina lavakulu hi tshuneleleni, loko mo ka mi nga hi tshuneleli hi ta chava nkarhi wun'wana ku mi tshunelela. Hi tshuneleleni, mi ta hi twisisa ende mi ta hi amukela hi karhi hi nga fani ngopfu. Hi lava ku tshuneleriwa, hi lava ku tlakuriwa hi mikhongelo. A hi lavi swona mi hi tiyisela timhaka ta ku accident liya. Yi nga humelela yi lo endliwa. U kona n'anga un'wana a swi tiva ku hala ku endlelela kumbe u kona un'wani muprofeta loyi a nga ta endla swo karhi a hi lavi ku swi twa. Tanani kahle ka hina mi hi tshinelela mi hi tlakula hi mikhongelo mi ku Ruth i ku rhandza ka Xikwembu loku nga endleka ni ta swi twa. Tintswalo u nga vaviseki Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona u ta swi twa. Tekani matsalwa mi ma tsala xiphepanini mi ku hlayani leswi hi ta swi twa. Tsalani mimeseji mi tsala na tivhese hi ta swi twa hi ta swi amukela. Vanghani va buti mi ta sala mi ri xivundleni hi ta mi khongelela hi ta mi tshuneta ekusuhani na hina. Loko yi ku December ni nga rivali swo hetelela ku endliwa phati a ku endliwa phati la kaya December buti ku ri ku wa ti 16 ta June. Phati leyi yi endliwa yi endla hi munhu wun'we ku nga sesi Leya. A ta ku ni endla phati a ni rhuma ku famba xava tikhoti ta byala byi tala ku mafole un'wana ni un'wana u ta phaka fohle. Va phaka va dzaha va nwa va dya va xurha va tale kwala hansi ka misinya. Sweswo hi ta swi endla loko mo tshika mi hi kombele ku ri hi mi endlela. Hi ta mi endlela hi ku ya mi rhandza ende mi vonile mi rhandza buti. Mi n'wi rhandzile swinene mi tshama na yena mi n'wi tiyisela nkarhi wun'wani a ri short tempered. A ku ni tshiki xi nga vulavula hi ndlela yin'wana a ni twisisa xiyimo lexi a ri ka xona. Ni kombela na hina mi ya hi twisisa mi ya hi amukela mi va na hina hambi hi ri na ti-weak point to karhi hi rhandzeni. Ni songasonga tintambu ni vula leswaku loko a ni nge he vi na nkarhi wa ku yima loko mi ya tlhela mi tlhelela makaya mi ya famba kahle. Hi tsundzukeni ku ri vanhu lava nga vaviseka a hi n'wina mi nga endla ku vaviseka ka hina i nghozi ya xipandzamananga yi ngo lo humelela. Ya swi amukela inkomu. Ben Rikhotso. Hi ta ya wisa hi na siku rin'wana hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa kambe hi ta ya wisa hi na siku rin'wana hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Inkomu mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ku va u nyike nkarhi ku va ni ta vulavula a ni Beni ni Rexon kwala ka program hi ku a ni fanele ni va number 16 se number 15 a nga kona yi ka yin'wana ya nkosi hikwalaho ni yimaku hi ku sweswo swi nga tswariwa kwalano hi le ka swo hamambirhi ka hi mina Ben hi ku yimela nhlangano wa vanyamatsi. Ni xeweta vakhandli va nhlonge va kuma kule ni le kusuhi va swirhundzu va matlhari. Hi xeweta vaakatiko va Bekazop na Gabaza ni va ku huma tindhawini tin'wana na tin'wana ta ku va le kule ni le kusuhi. Ni rhandza ku khensa ni nga se vulavula ni rhandza ku xeweta vanyamatsi hi ririmi ra voho. Gqeche! Gqeche! Ubisi! Inkomu na khensa. Ku hlengeletana ka hina namuntlha leni emutini wa hina wa buti Ben Rikhotso hikwalaho ka n'wana wa hina loyi a fambeke. Hi wun'wanyana loyi a hi ri na ye eka nhlangano wa hina wa society ya Vanyamatsi va Rikhotso. Society ya Vanyamatsi yi sungula eka Hoveni le yi helela ePhalaborwa. Yi sungule hi 1985 ni namuntlha ya ha ri kona. Se lowa n'wana wa hina loyi Hosiya wun'wanyana loyi a hi ri na eka nhlangano lowu wa hina tanihiloko ku ri nhlangano wa le kaya wa ka voho wa ka Rikhotso ku rhula ku ve na hina. Na yehe loyi a nga heta ku vulavula sweswi lana ni vamakwavo yehe vo fana na va tintswalo hi lava hi nga na voho ka ha salela van'wanyana. Se n'wina Vanyamatsi lavan'wanyana mi nga se ku tshinelaka kusuhi, nhlangano wa Vanyamatsi wa le kaya hi lowu. Xikongomelo xa nhlangano lowu i ku hi ta tivana ku hi nga lahlekelani, hi ta pfunana ku fana ni loko humelela swa ku fana na leswi nga humelela namuntlha le. I xikongomelo xa nhlangano lowu wa hina ngopfungopfu ku hi tivana. Xitiko xa Vanyamatsi xi anamile. Rivisi loyi i nkulu ngopfu, i nkulu. Se handleni ka ku va hi va ndhawu yin'we a nge tivani. Van'wanyana sweswi ni nga yimala ni vulavulaka a va ni tivi, vo hlamala ku a ku hi ye Rikhotso, a va ni tivi. Xikongomelo xa nhlangano wa hina, society ya hina ya va Rikhotso, hikuva hi ta kota ku tivana, hi ta kota ku pfunana loko ku fika swo fana ni leswi swi nga fika namuntlha. Se loko ri ni loyi a lava ku ta vutisa swin'wanyana, loko se hi hetile ntirho wa hina wa namuntlha, ta va ni ri koho kwala, u nga ta kusuhi u ta ni vutisa ku ri swi endlisiwa kwini, ta ku nyika maendlelo ya koho, swa olova ngopfu. Ni nge lehisi ngopfu, ni rhandza ku khensa mufambisi wa ntirho tanihiloko ni karhi wu yisile. Inkomu. Byi ta khomelela ka xona xiambalo ndzi kuma ri ya khomelela, khomelela, ndzi ta khomelela ka xona xiambalo ndzi kuma. Khomelela, khomelela, ndzi ta khomelela ka xona xiambalo ndzi kuma ri ya ka. Inkomu eka n'wina mufambisi wa ntirho na khensa. Mi nga hlamali, I'm sure mi va twile va ku a ku fanele ku yima Rickson la, mara loyi a ka yima la sweswi i Avele Rikhotso, loyi a nga hi hlanganisa laya i makwerhu, i n'wana wa vahulu. Baba mina u landzela e baba Hosiya. So hi ri va ndyangu tanihiloko swi humelele so, timbilu ta hina ti tshovekile. Ha tikeriwa eka leswi nga humelela, mara kambe evuton'wini lexi xi humelelaka laha misaveni ha swi tiva hinkwenu leswaku hi yimele hi rifu hinkwenu ka hina sweswi hi nga tala la, ene ku ta hundza ka hina emisaveni a hi nge hundzi hi ku fana. Un'wana na un'wanyana u ta famba hi ndlela leyi a nga ta famba hi yona. So hi ri va ndyangu eka laha swi nga humelela tanihileswi nga famba hi rifu ra nghozi, a hi nge soli munhu hi ku he njhani njhani kumbe swi ku yinini. Loyi a tivaka hi ye muvumbi wa hina loyi a nga hi tisa laha misaveni. Se leswi nga humelela na thembe swa ku hi ri va ndyangu va ka Rikhotso, ndyangu lowukulu ko va swa ku tanihileswi ni va hlamusela laha futhi loko ri holowu ngopfungopfu hi tele nyana a ka hi nga tivani. Nga ri loko hi vuya le ku ta lava hi tshama hansi nyana hi hlangana nyana because a hi tivani ndyangu lowukulu. Mara loko mi langutile ngopfu mi nga ri xindyangwana e wukulu. Se hi ri va ndyangu wa ka Rikhotso a ni nga vulavuli ku ya tata ngopfu. So moya yi tshovekile, leswi nga humelela ha swi teka hi swi veka emavokweni, a hi swi amukeli, hi swi veka eka muvumbi wa hina. Hi ku hi yena a nga hi tisa la misaveni, hi yena a tivaka xin'wana na xin'wanyana. A hi nga ta ku lowile kumbe u endliwe yini, he driver he swi ku yinini. Mara ke lexi ni nga xi vulaka hi lexi. Ni humanyana le ndzhaku, timovha ti nga talangi. Me nkarhi lowu ni nga kula hi wona timovha ti nga talangi. Se sweswi timovha ti tele ti fambafamba lomu switarateni. U nga ri loko hi driver hi nga ehleketa nyana, ngopfungopfu loko hi famba kwala switarateni swa la malayinini. Hi ringete ku ye loko karhi u famba u pfa u tsundzuka nyana swa ku hey laha ni fambaka kona ni famba ndhawini yo karhi, kumbe swin'wanyana swi nga hunguteka. So hi leswi ni ringetaka ku hlamusela swona, a ni na to tala leti mi nga vulavulaka hi tona. Inkomu mufambisi. Inkomu vatukulu va hefemurile, vanghana va hi byele ta tolo na tolweni, va mhani va hi hlamusele ku ri vo a va kurisa ku yini, vakokwana va le ku swi voneni. Sesi u hi byele ta dyondzo leyi a nga yi dyondza. Haleluya. Mfundhisi, tilo ri ri yini hi hina hi nga tshama la na? Haleluya. U ri Davhida, ndzi tsakile loko va te ka mina a hi yeni endlwini ya Yehovha. Hi ya ka nkarhi wa ku ya twa tilo loko ri vulavurisana na hina. Haleluya. Un'wana na un'wanyana eka xiyenge lexi u pfula tindleve ta wena, pfula moya, u yingisela ku tilo ri ri yini eka hina hi nga tshama laha. Ha ha ri riendzweni, ha ha ri nyimpini, ha ha ri ku tsutsumeni. Tilo ri hi lava hi ri njhani na? A hi tekeni risimu sesi, hi yimisa mufundhisi, va ta hi byela ku tilo ri ri yini eka hina namuntlha mpundzu wa ka. A hi yimeni milenge yimisa mufundhisi. U tshembekile Yesu, masiku Hansi Xikwembu xa musantswalo xi pfuna xi hi katekisa. A handle ka ku ya dya nkarhi ni tsakela ku mfundhisi Masita hi va hi khongelela rito ra Xikwembu. Inkomu. A hi khongele. Xikwembu Tatana, wena mutumbuluxi wa matilo ni misava, nandza wa wena u yimile emahlweni ka ntshungu hikokwalaho ka rifu. A khongela leswaku veka marito enon'wini wa yena, a vula emarito lama ya nga ta chavelela na ku khongotela vandyangu swin'we na hinkwerhu lava hi nga kona eka siku ra namuntlha, hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu, amen. Inkomu hi khensile xikhongelo mfundhisi, ni pfumeleni ku khensa program director na swivulavulo hinkwaswo swa le ndyangwini na vaseketeri na vanhu hinkwavo. Ni nga vula swa ku tala mhaka ku a hi tsumeni swinene hi nghena ka rito ra Xikwembu. So rifu rin'wana na rin'wana ri ta hi xikongomelo. Xikomba xi swi tiva ku papa hina hi nge vi na vona, a ku va mina wa a hi nga swi tivi. Hi to sola, hi monya, hi vulavula, hi gungula, a ku lexi nga ta xi endla. Xikwembu xi te un'wana na un'wana i ta fa hi ndlela ya yena. Loyi xihloka a fanele a dlayiwa hi beyila swo boha ri n'wi tsema beyila. Loyi a fanele a boha xibamu swo boha bullet yi n'wi ba. Loyi a fanele a fa hi ku vabya i fanele a fa hi ku vabya. Hi fanele hi va na ku twisisa ku xin'wana xin'wana xi vekeriwe nkarhi. Ku na nkarhi wa ku fa, ku na nkarhi wa ku hanya, ku na nkarhi wa ku hleka, ku na nkarhi wa ku kwata, ku na nkarhi wa ku hlengeleta maribye, ku na nkarhi wa ku ma hangalasa. Hi fanele hi twisisa inkomu a ni le ka swona. Papa loyi a nga tlela kumbe ni pfumeli ni ku nhenha leyi nga tlela na va tiva ku na mavhiki ndzhaku le a ni famba hi le Lydenburg Road a ni fonela van'wani va lava xikhongelo loko ni ri ku dirayivheni ni va vona tlhelo ka patu va tshame ka wheelchair exigojanini se ni fanisa ni ku hayi mani ku ni vale va ni fanele ni va tiva ivi ni birika ni yima ni chika ni va landza ni ku minjhani va yi kona ni ku ma ni tiva o kambe wa mani ni ku me phasa ntimani va ku e na ku tiva se ni ku se mi ya kwini va ku hawa no famba mo famba a mu twa mi ya kwini mi ya ka mani vito hi mani no famba se ku ni kombela ku mi khandziya movheni na ku layicha na wheelchair n'wini mi heleketa kaya vo kambe a va jahi va ku e pastor Ntimani ni ku hayi bava va ku wa yi vona wheelchair leyi i movha ya mina ni famba hi yoho a ni khandziyi movha ni ta famba hi yona ni ku ni nge fambi ni nga vonangi ku humelela kwini ni ku okay n'we famba ni movha ya n'we mi ni ta mi sala ndzhaku va ku ni nikela no tala ni xikwembu xin'wana hi mimoya ni khongela ni ku papa hi fambeni a ni ba ti-hazard wheelchair yi karhi yi famba ma va se wheelchair yi famba njhani slow kusuka kwale nkoveni leyi ni va sala ndzhaku ni nga heli mbilu ni famba na voho ni fika ni va siya kwala gate-ini ni huma ni famba yima ni vula leswi rirhandzu wo ti endlela we n'wini mikateko wa ti hlengeletela we n'wini emahlweni ka Xikwembu se a hi pfuneni swin'wana rito ra Xikwembu rifu ri ta hi xikongomelo leswaku Xikwembu ku na vanhu lava xi va lavaku papa swa ye we hetile mina wehe ye hi nga sala hi fanele hi sala hi swi vona mina we hi ta fa papa u hetile swikweleti swa yena u hetile milandzu ya yena se mina we hi ri yini halleluya ni nge lehi ngopfu ni komile mhani vona na mehe na rito ra Xikwembu ri ta koma halleluya a no kombisa hikuva ni mi tsakisa ni ta vula leswi Xikwembu xi nga ni swi vula ni nge swi fihli ni nge swi tumbeti rifu ra papa Xikwembu a xi swi tiva ku ku ta hundzuka vanhu vangani hi rona rifu ra papa Xikwembu a xi soko mindyangu mingani leyi nga ta cinca ku va mhena n'we hi nga swi tiviki a yeni hi amukela rito ra Xikwembu hakanyingi loko mfundhisi a yima vanhu va borheka loko nandza Xikwembu a yima vanhu va kwata na n'anga loko yi file hambi noyi u lava mfundhisi se wumani we nga laviki mfundhisi a yima a vulavula minkarhi hinkwayo swin'wana ma swi lava loko swi vulavuriwa mara loko muprofeta a yima makwata va ri wa hlwela mfundhisi i dya nkarhi ni nga wu dya nkarhi nkarhi a wu dyeki a wu dyeki nkarhi na va ndyangu loko va vulavula i kuma munhu hela mbilu mara a hi wa kona laha mutini tshikani vanhu va vulavula va phefemula ingaku i rwaka ntimani la ku vulavula swa ka rikhoto a swi fambelani a hi tshikani vanhu va swo loko munhu a lovile loko vanhu va rile a va rile n'wi tshikeni na timba hansi mi nga n'wi khomi ma n'wi disturba mani loko ka nga rili ta khoma high blood na chukele halleluya a hi hlayeni rito ra Xikwembu Exodus chapter 50 22 to 25 hleka ndlela leyi nhlokomhaka ya hina hi leyi nge vutomi bya bava ni kombela byele nga tshama na hi kwala ni ku vutomi bya bava mu byele hi ku vutomi bya bavo and then hi hleka hi ndlela leyi Exodus 15 22 to 25 ta mati layo dzunga ya le Mara kutani Muxe a suka na Vaisraele elwandle ro tshuka va kongoma emananga ya Xur va famba emananga lawa masiku manharhu va nga kumi mati kutani va ya fika endhawini leyi va nge i Mara kambe va tsandzeka ku nwa mati ya kona hikuva a ma dzunga ngopfu hi swona leswi endlaka leswaku ndhawu leyi thyiwa vito ra Mara hileswaku ku dzunga hi loko vanhu va ya dzumadumela Muxe va ku hi ta nwa yini xana 25. Muxe a huwelela eka hosi Xikwembu, kutani xi n'wi komba ximudyana. Muxe a xi hoxa ematini, kutani mati ya kona ma nweka. Mubyele lowu nga tshama na ye ku mati ya kona ma nweka. Mubyele ku mati lama ma nwekile. Halleluya. So va ndyangu, maxaka, vatukulu hinkwenu hi ri la na n'we hi ri sorry, mara mi nga tiseketeli munhu, tiseketeleni hi rito ra Xikwembu. N'we mi nga ngheni kereke va ka Rikhotso, ni kombela mi ya kerekeni. Hi hanya ka minkarhi ya makumu, hi hanya ka minkarhi ya makumu. Loko nyangwa kereke nga wu tivi, famba tibyela namuntlha ku rifu ra nuna loyi ri ta ku endla ku yi tiva hosi. Halleluya. Lani Bibele yi vula ntsena leswaku vana va Israyele va famba masiku manharhu va lavana na mati, a va ri na torha va nga makumu. Va fika kun'wanyana va kuma xinambyana, va hleketa ku mati lama ya ta nweka. Bibele yi ri mati lama a ma tshunga, leswi vula swa ku a ya nga nweki. Nhlokomhaka leyi nge vutomi bya bava eSouth Africa, vutomi bya bava etikerekeni, vutomi bya bava emindyangwini, vutomi bya bava laha hi tirhaka kona, vutomi bya bava tivhasiti, vutomi bya bava swikolweni. Hawu, n'wi byele ku vutomi bya bava, n'wi byele ku vutomi bya bava. Yi ri va famba masiku manharhu va lava mati ya ku nwa va nga ma kumi, mara va kuma xinkobyana, mara mati a nga nweki, a ya dzunga. Va huwelela va dzumadzuma na Muxe. Muxe a huwelela Xikwembu ku chaya tlhungu ku nga n'wi dlaya. Xikwembu xi ku Muxe, xi vona ximudyana, teka u peta laha matini leswaku Vaisrayele va ta kota ku nwa mati. Muxe a teka a peta, yi ri mati ma sungula ku nandziha. Ku na munhu un'we ntsena loyi a nga endlaka swa ku swilo swi famba kahle. Ku na munhu un'we ntsena loyi a nga ta endla swa ku mati ma nga ha bavi, ma nga ha dzungi, vutomi byi va kahle. Ximudyana xiya a ku ri Yesu Kreste. Loko a rhangisa Yesu ka tiplans ta hina, hi ta humelela. Hi rhangisa Yesu eka tidyondzo ta hina, hi ta humelela. Ni kombela ku chumayela, ni nge leyi ni ta koma. Vutomi bya bava, xikombiso xa leswaku vutomi bya bava hi lexi. Hi loyi manana i bihe mirini. Mutswari un'wana na un'wana loyi a biheke mirini wa ehleketa ku veleka n'wana wa kahle, wa ehleketa ku ya i tamele xilo xa kahle lexi a xi rhandzaka, mara vutomi bya bava hambiswiritano. Loko a tikile u navelela n'wana wa ya mikateko, i lava ku vona n'wana wa ya exikolweni, i lava ku vona n'wana a fana na van'wanyana vanhu lava humelelaka evuton'wini. Yimani vula leswaku vutomi bya bava loko munhu a tikile swa vava, hambileswi ni nga n'wanuna u ta ni twisa ku ni ya kwihi. Loko munhu a tikile u na mihleketo ya leswaku nchumu lowu ni nga wu tika wu ta ta endla swa kahle, n'wana loyi ni nga n'wi rhwala u ta endla swa kahle, u ta va na xichavo, u ta hlonipha, u ta hanya vutomi bya kahle. Leyi i miehleketo ya mutswari loyi a nga tika, u navela n'wana wa yena swa kahle. Mara yima ni mi byela xihundla, wa tiva 9 months hinkwayo ya vava, u rhwele n'wana loyi a nga twiki, u rhwele n'wana wa ka nga twisisi, u rhwele n'wana loyi a nga ta ku khomisa tingana. Namuntlha vatswari hi le ku rileni, vana va hina va xinuna a va yingiseli, swa vava tanihi manana. U swi thwele 9 months i ya tswala n'wana wa mfana, n'wana ka nga twi, n'wana ka nga yingiseli, n'wana ka nga hloniphi. Loko u n'wi languta tanihi mutswari swa vava, swa tika eka vatswari. Namuntlha vatswari hi khome ku tika hi vana va hina va majaha, vana va hina va rape, vana va hina va dlaya, vana va hina va yiva, vana va hina va vafana va chava xikolo, vana va hina va dzaha timbangi, vana va hina va dzaha tinyawumbe. A va twisisi. Loko mutswari a nga endlanga abortion, a A langutela swa kahle ka we buti. U mfana wa njhani wo khomisa vatswari tingana? I mfana wa njhani wo ka nga twisisi? A wu lavi ku tirha, a wu lavi nchumu. Xewa hi ku holova na vatswari. Xewa u tshama karhi u bonga hala mutini ngo vanghana. Vatswari va le ku tweni ka ku va hi vana lava nga va veleka. Wa tiva swo va mutswari a za ku yo na tisola hi n'wana loyi a ni velekela yini loko no xi dlaya xi fa. I mhaka ku mutswari i twa ku vava. Hi rini vatswari hi vana va hina namuntlha? Hi teka vana hi va yisa tivhasiti, vana va hina va na xikolweni va dlaya timbangi, vana va hina va dlaya tinyaope. Vatswari namuntlha hi ri yini? Wa tiva, it's a pain. Na xo Xikwembu loko xi ku vona u nga hanyi kahle mbilu ya xo ya vava. Xi ri n'wana loyi ni n'wi tswala ni karhi ni n'wi lava, mara namuntlha n'wana loyi a nga yingiseli, a nga koti ku ni twa. Loko ma languta vatswari va xinuna na va xisati, hi na mbitsi ya vana va hina, hi na mbitsi ya vana va tintombi na majaha. Va hi twisa ku va vana va hina. Vutomi bya bava mhaka ka hina hi mhaka vana va hina. Vutomi a bya ha nandziki mindyangwini mhaka vana lava hi nga bebula. Wa tiva loko hi ku Friday vatswari va khoma timbilu, va ri khaxana hambi hi ta vuya hi swi tivi, madume hambi hi ta vuya a hi swi tivi. Ku na vatswari lava nga tleriki loko hi ku Friday. Vo loko va twa ku va ri va dlaye n'wana ka sivan'wana vo tluma va ya kamba. Wa tiva swa vava. Ene manana loko a tikile hi vavanuna yena mhaka na swona phela. Loko mutswari a tikile loyi wa xinuna nga na mhaka na swona. Wa tiva swi ta nandzika loko va tikile hi tlhela hi va heleketa na swibedhlele. Hi tlhela hi ya vona process hinkwayo ku manana i twa pain ya njhani. Vavanuna onge hi fana na vana va hina va vafana. Vavanuna ngati na hina hi fana na vana va hina. Loko n'wansati a tikile, ni loyi a nga na rirhandzu ka yena, wa n'wi holovela mara wa n'wi vona a tikile, wa n'wi xanisa mara wa n'wi vona a tikile. I tsandzeka na ku ya pfuxela xibedhlele. Loko a ri byale ni pride ri nsati wa mina yi tikile, ku byeleteriwa swidakwa ku lowu a nga na rirhandzu kokwalaho ka nsati wa yena. Vutomi bya bava mindyangwini n'wina. Vavanuna va na mhaka na vasati va vona. Okay, na heta sweswi, ta tshama hansi sweswi. I tatana wa njhani? Tatana wa ku dyisa mbitsi na vana va va tiva leswaku hi wehe khwara, va ku nyike vito ra khwara. U tsandzeka ku pfuna nsati wa loko a si thwele, u kombisa u ka nga vi papa wa kahle. U tatana wa njhani? U papa wa njhani wo kala ku hlamula rindzeni ka ndyangu wa wena? Namuntlha vutomi bya bava emindyangwini ya hina hi mhaka va tatana. Loko ri papa rhandza nsati wa Shem, u ta endla timfanelo. A wu nge boheleriwi ku endla timfanelo ta ndyangu wa wena, u ta landzelela nawu. I papa wa njhani wa ku chava hi vana? I papa wa njhani wa ku tshama karhi a rhuketela? I papa wa njhani wa ku tshama a lo hlikibyeleni, a wu na nkarhi na nsati wa wena? Vutomi bya bava ka vatatana, vutomi bya bava ka vatatana. I tatana wa njhani? Tatana wa ku dyisa vana mbitsi, a wu sapota u nghenisi vana va we xikolo, mali u na yoho, a wu tingheni futhi ka vana va wena, mara ti-roll on hala handle. U kume n'wansati wa 7 ya vana, u nghenisa vana va ya xikolo, wa kho hi va busy hala handle, hala kaya vutomi a byi kahle. I tatana wa njhani wa ku suda u saseka u gqoke kahle, vanhu va ku temendela? Yes, wa faneriwa papa, mara u na vutihlamuleri ka wena, i na vutihlamuleri mindyangwini ya van'wana. Miri wa hemba xinyori a ku ni kume manana a ri na vana va 5. No bi ni nghenisa swin'wana sweswo exikolo ni nga vutisi. N'wanuna loyi nga tlhariha i languta ndyangu wa yena, i languta nsati wa yena, i languta vana va yena. N'wanuna loyi nga tlhariha u expecta ku vana va nghena xikolo va va right. Ni ku tseli kwalani ku u tatana wa njhani, u tshama ni wa tshama le kwalani. Mi nga ni kwateli na heta tsutsumela u tshama sweswinyana, ha famba u nga ri kaya. N'wi vutise ku u tatana wa njhani. Haleluya! Loko i ri papa wa ndyangu, xa ku sungula langutela ku aka, u tsakisa nsati wa wena, langutela muti wa wena, xava grocery, xava swakudya vana va dya, u tshika ku xavela tiroloni hala handle. Va ku vita Mr Madliza, i ri nuna lonkulu wa ndyangu, teta vana Mr Madliza la ka ka wena. N'wanuna ya n'hwembe ya nava, loko ya nava va wo khava makhelani. Van'wani va tatana nsati wa yena swa ku u tirha kwini a nga swi tivi, mara roll on ya swi tiva ku u tirha kwini. Khadi ra khadi ra khadi nsati wa wena a nga zanga ri khoma, mara xigangu xa khoma. Vulavula ntimani. Haleluya, haleluya! Ni vula khadi ra khadi ra bangi ra Capitec, loko nsati a ku wa khoma wa chingeriwa. Roll on loko yi khoma va hlekelela. Eka foni ya yena tatana u tsala ku Thomas, a tsala ku Joseph. Joseph and Thomas a hi vavanuna, hi vavasati. Papa, languta foni leyi nga na yoho, u phumisa nsati wa wena i ku matlume, ene hi matlume xigangu xa wena. Yimani byela vatatana, vavasati hala handle va ta hi hlantswa, va ta hi hluva. N'wanuna hambi o rhandza na njhani na njhani handle, loko ntsumbu wu fa vo rhandza na joni. Loko ntsumbu wu fa, lava le handle va pfuna ku teka mali, va ku pfuna ku withdrawa xiphukuphuku lexi a nga xi veka le kaya, lexi a nga xi sukela leyi nga xi pfuni nchumu, na vana va xona va tekela ku hansi, hi xona xi nga ta ku lahla wena. Swigangu ntirho wa swona loko wa ri joni, i ta swi nyika mali, u swi nyika makhadi swi enjoya. Loko wo gubutlu tatano, swa tumbela, swa tumbela hinkwaswo, a swi humeleli ni swa tumbela. Loko swi tumberile va fonela va ka vona, va fona fona xin'wana xa xigangu xo teka na khadi xi ku na tsaku i na mali kwini, vusiku byebyo xi withdraw, va nga hatli va mi byela ku fika 2 days hinkwaswo swa ha teka mali, swa ha teka mali. Se ekaya va swi tiva ku hawa i lovile. Xiphukuphuku lexi a va nga xi sukela 5 years xa yimayima xisata xa vanhu, a ni ta ku ni ta n'wi lahla papa vana papa n'we vana hi i ya ka machonisa. Va ta vavasati va twisiwa ku vava la misaveni leyi, vavasati lava vanhu lava va dye naxo vana va kehe, mara swi na mhaka n'wina vavasati swi ta lungha. Kwalaha makumu a tsutsuma a ya ka machonisa, a fika a lava mali ya bokisi, a lava mali ya ku lahla. Phela xiphukuphuku xa wena i vuyile, khwara ya vuya, ku vuya khwara. Wa ta vona van'wana hi tikhwara, hi tikhwara, hi tikhwara, khwara ya vuya. Se va ku i mara a swi na mhaka, hi zamile khwara leyi, va ku box ra fish. Na ku mi kombisa va ka rikhotlo ku munhu wa va va n'wi rhandza, vona ni box leriya, leriya ri pfale tincuva na n'wina va ku vulavula ngopfu, ri mi pfalela kumbe ku a ri pfala ku hi nga vi na topic. Phele ra tingamula leriya, ra wona wa makhwiri ra 4 corner leriya. Haleluya! Yima na ta ni heta kona. Loko se khwara yi vuyile, va lo lomba phela timali hinkwato, kasi wa u ta fa u siye yini ka wena? Ni vula va tatana, wa u dume yini hi papa? Wa u ta fa u siye yini ka wena? Van'wani phela i khale ka ri tirhela mfumo mi tirha, mara ku na yindlu, byala bya yenga, byala bya nandzika, mara yindlu yi kwini? I ta tlela movha. Loko matsotsi va ta va lava ku yiva movha, va yiva na wena. N'wanuna wa ku tlhariha wa aka yindlu, i nghenisa vana xikolo. Vutomi bya bava byi va bya vavasati, n'wana vavasati na n'wana kahle. Haleluya! Vavasati. njhani wa ku xanisa nuna? I ri he nuna me rhandza byala, nuna wa a nga rhandzi byala, i chava nsuna ekaya. N'wi byela ku i chava nsuna ekaya. Haleluya. Papa ya wa swi lava ku tshama kaya, a ngo rhandza ku hungasa. Wena u nga byela vanhu i ri lowa ka mina a nga hluphi, wa ti hungasela. Mano wa chava ku ku byela ku ni chava wena. I manana wa njhani wa ku tshama ri ku chingeni? I n'wansati wa njhani wa ku tshama karhi holova na nuna? I n'wansati wa njhani wa ku nga hloniphi nuna? N'wanuna wa hloniphiwa, n'wanuna wa hloniphiwa, n'wanuna wa hloniphiwa, n'wanuna i nhloko, ene n'wanuna ta tshama a ri nhloko. N'wansati wa njhani wena? Wa karhata wena, wa vulavulela, wa luma wena, wa hlupha wena, a wu twi. N'wansati loyi a nga wupfa u tiva timhaka ta ndyangu wa yena, i hlambisa nuna wa yena, i khoma nuna ya ka kahle. N'wansati wa ku tlhariha u ti akela muti, n'wansati wa xihunguki i ti fayela wona. N'wansati wa ku tlhariha i languta swilo swa ndyangu wa yena. Vavasati va rhandza ku hleva, a va tshami makaya ka voho loko ro za ri xa. I hleketa miti ya Burgersdorp, tindhawu leti hinkwato i nghenile, va se va n'wi tiva ku i mhani wa gwajagwaja, i mhani wa tsolo. Van'wani va pfala tiyindlu ta xitarateni va ku hi luya pfalani, hi mhaka ku why va pfala, va karhele hi ta wena. I n'wansati wa njhani a ka nga tshami kaya? I sweka vuswa nuna wa chaya hi 6 hi 5 hi koho sweka ku kodwa na va dya bya hisa. Wena nga n'wi byeli ku a wu ri makaratini, wena nga n'wi byeli ku a wu nga ri kona kaya wena. N'wansati a nga fanelanga ku phikizana na n'wanuna, n'wansati a nga fanelanga ku fayisana na n'wanuna, a komba n'wanuna hi xintiwani, n'wansati a nga fanelanga ku tshovela n'wanuna a n'wi rhuketela. N'wansati i fanele a titsongahata, a submit-a va hansi ka nuna wa yena. Wena n'wansati wa njhani a ku hlupha nuna wa wena? Hambi wa hola muholo wa ku hindza mali ya nuna wa wena, i ta tshama a ri n'wanuna. Van'wana vavasati va dyondzekile, that's why na vukati mi nge mi na byona. Vanhu va ku tala ku dyondzeka va na vukati, just because ku twa I'm a nurse, ni dyondzeke ngopfu. U dyondzekile hayi ka nuna wa wena, a wu dyondzekela swa wena. Loko la ku va na muti, hlonipha n'wanuna. N'wanuna i nhloko, swi nge cinci hi vanhu. I vana vana van'wani va biwa ku yimiwa gedini, wa rhuketeriwa, a ni ku n'wangi phela na ku bela favor. Vanhu va na mehe saseke ngopfu, a na ku bela favor, wo bihile. N'wansati a nga fanelanga ku tshovela n'wanuna, n'wansati i fanele a tshama a khinsama hansi. Wena n'wansati wa njhani loko a nga khinsami wena? Wo tshama riboho, wo va xinkwizani. I n'wansati wa njhani? Vavanuna va hlupheka xana? Vavasati, n'wanuna a nga dlayiwi. N'wanuna hambi u tirha kahle a ri na timali ta ya ku tswarisa tipholisi, u nga n'wi dlayi. Mali ya xipuku a yi nandziki. N'wi byele ku mali ya xipuku a yi nandziki. Mali ya xipuku a yi nandziki. N'wanuna a nga dlayiwi va ka hina. A nga dlayi n'wanuna hambi o na timali a fumile nuna wena, a nga dlayi. Hi ku loko o dlaya khona ya yi nghenisa mali, a yi nge he vi kona. N'wanuna mutini na nkoka, hloniphani vanuna hi vamhani. Wa yi n'wi xanisa mara van'wani vanuna va dyisiwile, va tiva swa vava loko n'wanuna a khapurile. Mi dyisa vana vanhu va twisa vusiwana. U tshama wa tiva wa tswala va ka mi a va hluphi lava. Loko n'wansati a fika, hey, hlantswa pani. Oh! Ni mi byele ku loko before ni vuya entirhweni ni kuma u hlantswile na timpahla. U hlantswile? Sa nuna wa vanhu u ta fika a hlantswa, a teka risimu, mama mama i mama i mama dindu i mama ri ni hlantswa na hlantswa pani, mama va ri ni hlantswa i mama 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 hi. N'wanuna a nga yeriwi n'angeni, n'wanuna a nga dyisiwi. Rirhandzu ra ku dyisa n'wanuna ri dangerous. We loko la ku mina ku thala na swa ha thaleki. A ni se u khapurile u dyile. I n'wansati wa njhani loko a nga landzeleli milawu ya nuna wa wena? Laha u nga tekaka vukati ni hlonipha va xivongo xexo. Vana lava hi nga na vona a va hloniphi ti-stepfather, especially vafana. He buti yima ni ku byela xihundla. I kume papa wa file papa wena. Wa ri tiva sirha ra papa wena. I nge ya n'wi pfuxa ta xava mugayi. Hlonipha nuna loyi a tshamaka na mhana wena. Mi tshika mavari hala handle ku a hi time a hi time. U dya mani we? U dya mugaya mani? I mani a nghenisa ku xikolo? A yena nuna a tshamaka na mhana wena. Wa n'wana wa njhani wena? Dyondzani vana va ku hlonipha stepfather. Stepfather xa hloniphiwa. Hi yena the provider in the house. Papa wa file phela. A nga ha na matimba ya ku vuya. Kumbe wa hlangana na yena swi tivi wa n'wi vuyisa. Vana namuntlha va na nhlonipho. Nuna loyi a tshamaka na mama wa n'wi respect. N'wi xiximi. U n'wi vita daddy. U n'wi vita papa. Because papa i tlele na nkaveni. Imani heta, ni ta heta. Hallelujah. Papa u endleni? A hi dyondziseni vana va vafana na vanhwanyana. Wa ta munhu loyi a tshamaka na mama wena a ya vona swa ku mama xi hlayisekile, mama xi basile xi lo pa, n'wi respect. Komba papa loyi xichavo. Na n'we vavanuna mi nga hlawuli vana, loko n'wansati a te na n'wana, rhandza n'wana wa yena. I nga rhandzi lava ka wena ntsena ni. Vutomi bya swilo a swi le ku fambeni. Vutomi bya bava. Etikerekeni hi laha hi tshembele kona. Namuntlha vafundhisi va khendla. Va teka timali ta swisiwana. Va chumela hi ku humelela. Va karhi va khoma nkwisi. I kereke ya njhani ya ku loko la khongela munhu a ku wa ni hakela? Mfundhisi loyi a nga vita Xikwembu i fanele a hlupheka. I hluphekela xichava. I hluphekela vanhu. Loko a ri muprofeta wa Xikwembu, i nge ya khendlela ku endla masingita. I nge ya khendlela ku tekela swisiwana mali. Namuntlha vanhu va ya ka vachonisa ku va lava ku nyika mfundhisi mali. A hi yona vhangeli ya Xikwembu. Loko ri muprofeta wa Xikwembu u ta endla leswi Xikwembu xi nga ku vitela swona. Loko u vona vanhu i nge voni mali. Namuntlha tikomiti laha tikerekeni ti hlawuriwile. Laha ndzeni ka tikomiti vanhu va kona i vanhu swidyondzeki ntsena. A ku na xisiwana xa ku tirha tipurasini. Hinkwavo va dyondzekile va hola mali, timali ta ku tala. Vukhume bya mfundhisi va ma 10, 20,000 i private so. Ene lava nga le komitini a va na moya. Ene hi vona va hanyisaka kereke vo va dlaya. Mfundhisi i ta vulavula yini hi mhaka ku i lava mali? I ta va tshinya ku yini mhaka ku i langutele mali? I langutele xikhwama. Va xava timovha ta ku durha va ku ha khandziya ya ti-man of God. Vafundhisi va ku tala va going to hell. Namuntlha un'wana na un'wana mfundhisi na swipana swibebura namuntlha ni pastor. Ni pastor. Swivana leswitsongo swi fanyetani ene a swi buburuki swi ri va hi ndlela. Ku na tiphasa ta khale muganga leti nga kona a va ti hloniphi. Va pfula na tikereke ta ku tala mara ku endle ku chuma a va yi ka helo. Loko nga swi hlonipha vafundhisi lava nga kwala village na vona lava nga kula u submit u titsongahata ka vona u ya kombela ti-advice ka vona. A ku na la nga ta kona buti. Kereke ya wena u ta yi pfula yi tlhela ku pya, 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 pya. Because vanhu va tirha mali namuntlha tikereke swi shop. Kereke ni leyi hi fanele hi balekela ko hinkwerhu ha chava. Hi ku namuntlha swibaza shop swa va ku mfundhisi i rape-ile. Mfundhisi wa endle yini? Wa mfundhisi wa njhani wa ku ya n'angeni ya consulta wa endlela ku n'anga ku nyika murhi wa ku vanhu loko va ku vona va tala hi wena. Loko vanhu va ku vona va nyikela ngopfu. Phela minyikelo leyi vanhu va yi humesaka swi humi timbilu ta vona i remote, i murhi wu nga va khoma. Va wu nyikeli ku ya hi wena is a medicine. I murhi wa n'anga wu ku khoma u ya u ya nyikela. Etikereke ta njhani ta ku huma leti ku na vasati va vanhu. Wa hi nga hloniphi vasati va vanhu. N'wansati wa le kaya huma kereke hi 10 a ya kaya hi 11. Why loko ni mfundhisi nga titovi? Timiracle ta kona to endleka lembe hinkwaro. Hambi me ni nge chumeli dyambu hinkwaro na heta sweswi. Vutomi bya bava ndzeni ka kereke. Kereke hi tshembe yoho. Yi hi yisa kwini kereke? Loko ku na mfundhisi hala mi tlula vavanuna n'we a va na vavanuna yela hayi poporuka loko va tinwela vavanuna lava va poporuka va bayisa vavasati avo hi loyi wa ta tinhloko ta ya muruti ntsapelele tsape swo leswi va mi byelaka swo hambi swi tivi ni n'we vazalwana mi kombela ku tsongatana ha thamasi loko i ri n'wansati wa Xikwembu ringetani ku before mi ya tikerekeni mi swekela vavanuna vuswa leswi n'wana mi ku mi le moyeni na leta n'wanuna nga dyakangi ho ya khongela swi nge tirhi mi tlhe mi suka mi onhile kaya mi dyohele vavanuna mi ya ba tindzimi kerekeni ararararara o totototototo o tototo mana we ekaya u suka ku vatsa papa la kaya i suka ku vatsa n'wanuna kaya loko i ri mhani wa ku pfa n'wanuna wa swekeriwa loko ri ku nuna wa nwa byalwa n'wi vekeli mali ya ku ya nwa na wo khoma ya ku nyikela muhuma so n'wansati wa ku pfa wa ku tiva Xikwembu i chava Xikwembu i hlonipha nuna loyi loko ku ri sonto n'wanuna fanele a byaleni a ya kerekeni u vekanyana 50 rand u ayinela n'wanuna mpahla ya ku a byi nwa kahle i bana mutsetse u endlela nuna ya swa kahle se malelana manje swi ya ku ku ta rhanga mani leya n'wanuna u yi chelela mati nampundzu hlamba hlamba basa paku dedi mpahla yi laha vuswa hi lebyiya nkatanga loko no hlwela ku vuya ekerekeni nkatame laha u yi vonaku save yourself kill yourself honey my ha kill yourself my mom hallelujah say right loko u endle leswiya swi endla yini Xikwembu xa tsaka se ivi before famba i ku dedi tani ta ku tsontswa murhandzini i ku lava u byi nwa kahle mara dedi mi nwa mi nga dyaku ngopfu papa mi nga tati patu papa ku mi ta kota ku vona gedi ya n'wina ivi ku moni mi tsontswa mi ya dakwa kahle papa hallelujah hallelujah i ta vona xidakwa xa ku xi ta ku rhandza ngopfu xi ta fika le byaleni xi cina xi ku vavasati na va vona hayi Margaret wa mina na va vona lexi endla se ku vavanuna va nga tshami makaya hi ku hamba khomi ka kahle a va nyiki TC ya kahle I don't think ku ri loko n'wanuna u n'wi khoma kahle a nga baleka hi vavanuna hi zonda yini ku vulavuleriwa loko no za ni tshiki loko za van'wani va tive na TV mara TV ya yena mina wa byala va susiwa sofeni wa vona TV va tiva na vona byala ka ni ku huma kwini a rivali u twa tlhela na mu huma kona loko a tlhelela ya ka vafundhisi mfundhisi nuna mi nga tshami kaya tsundzuka rito leri nga te tlhelela kwale huma kona u ta yini a tlhelela a wa tlhelela kale hi tlhela ya byi pompa i ya ni kumane na rolon mbilu yi talaka i nga rivali ku yi lo ni rhuma kasi n'wanuna hambi wo vuya leti i nga n'wi rhuketeni wasayini pfuka loko ri na u tolo loko ya 12 wo pfuka mara vavanuna a ni promoti manyana loko a ti vuyisa 12 va ta ku dlaya se loko va fika le ka hi 12 pfuka u nga sati papa swakudya hi leswi mati ya ku hlambelana loko va nga koti ku hlambisa va dakwa ngopfu va hlambisa i ntirho wa vavasati va hlambisa va hlamba va tlela i ta swi vona nuna loyi ta ku rhandza moni heta swi kahle vuton'wini vana va Xikwembu hi hanya life ya kahle ndyangu wa wo ti fayela wehe mhaka mahanyelo ya wena ndyangu wa wo ti onhela mhaka maendlelo ya wena mintirho ya wena ya vulavula a hi hloniphi bile papa mara mthako u dyabuze plus loko vo vona ku saseka u sasekile u dyabuze mthako u rhungile yini u ndzile a wu dya hayi wa dyana va teka nsati wa munhu va ku exikarhi horisa n'wana thamaka va ku xikarhi ka vhene driver hi leyi ya driver nuna un'wana hi loyi se vhene phale ya ta ya ku khomeni ka ntimana a ni ya cinca ni ya tigere ma swi tivi 2 3 4 a va a ku ndlungu wa pa a ku sorry a ku gere leyi ya rheta leyi na vona a va yi endlanga kahle 1 2 3 n'wanuna wa khomiwa phorisa ri tshama kaya. Sweswo hinkwaswo i manyala mahlweni ka Xikwembu. Yima ni ku vutomi bya bava etipalamende. Loko ximudyani xi nga si fika ka wena, mhani na papa mi nga pfuki mi kume ku rhula. Loko ximudyani xi nga si fika ka vana va wena, ku rhula ku nga pfuki ku ve kona. Evuton'wini a hi tibyeleni ku hanya kahle. Mhani famba ta akela muti wa wena. Namuntlha sweswi a ni karhi ni cheka ku na vamhani va ku tala va vilerisa hi loko van'wani va humelela. Loko hala next door va xava room divide, wansati wa kukumuka. Ti-high blood leti mi nga tona machokele i mhaka ku rilela swilo swa vanhu. Well, you are worried about somebody. I vilela hi property ya munhu un'wana. A ni endla research, vavasati mi hleva ngopfu. Loko ma ku murhi wa n'wansati wa ku hleva a wu kona. Van'wani loko ro pela a nga hlevangi wa vabya. Loko 5 ya ba a nga hlevangi khoma high blood. Ivi vana va rhwala va yisa exibedhlele. Loko va n'wa xibedhlani, loko madokota va ya va tlhava nayiti ya ala. Loko va ku drip ya ala, va ku tiphilisi wa hlanta. A hi swilo swa yena n'wansati loyi. Se loko ni kuma nhlamulo, ni ku ho munhu wa ku hleva loko a lo khoma hi mavabyi a ya xibedhlele, se ni ku fanele ku ya munhu wa ku hleva le mawadini ku pfuxa yena. Mi fanele mi fika mi hleva mi hleva yi ta phaphuka. Vamanana a hi tshikeni ku hleva, ene hi tshika na ku nghena timhaka ta mindyangu ya vanhu. A hi tshikeni swilo swa vanhu, a hi humeni ka teteleto. A ti mi lavi, a ti lavi n'wina. Ni heta hi ndlela leyi. Na n'wana mi famba ku mi nkukulu na vusiku, please. A ni kombela ku hi swi tshika. La misaveni vuloyi byi koho, va koho vanhu va ku loya. Vanhu lava va dlayaka vanhu va nga ri na nandzu. Munhu a pfimbisiwa milenge a ku simani mani wa ni dlaya, a ku fana. Enoyi a nga na ntwela vusiwana. Yin'wani tiyindlu nge ti herile. Ti ta hela njhani vanhu va bohe yindlu ya wena? Van'wani vana van'we va lo bohiwa ku va nga heti xikolo. Van'wani vana van'we Satani u we vutomi bya vona. Na heta message lowu, n'we hinkwenu mi xanisaka vanhu, n'we hinkwenu mi nga boha mindyangu ya vanhu, n'we hinkwenu mi faka mindyangu ya vanhu hi ku va fambela tin'anga mi ta tisola. Let me tell you, i nga famba n'anga nkarhi wa wu ta fika. I nga loya vanhu u dlaya u tsutsa u veka, nkarhi wa wu ta fika. A ku na noyi loyi a nga presidente, a ku na noyi loyi a nga perfect ka vuloyi. Xikwembu xi ta ku tshika u loya vanhu u dlaya vanhu. Loko nkarhi wu fika swi ta ku helela. Tintokoloji ta n'wina leti mi ti vekaka ti xanisaka vanhu, na tinhongani leti mi fambisaka vanhu na tona timovheni, na ti-accident leti mi ti endlaka vanhu va nga le ku feni, swin'wana i vuloyi, swin'wana i ku rhandza ka Xikwembu. Loko va ku ba hi remote ya movha ya ku ba, loko va ku ba hi remote ya ku pfuka u file, va ku ba valoyi. Mani mi rhuketeli. Lexi nga khoma misava i vuloyi. Na le mintirhweni loko yi tirha kahle va ku byeladzela va heta va ku loya. Na ka xiyimo xin'wana xin'wana va heta va ku loya. Vutomi bya bava South Africa. Vanhu a va ha tshamisekanga. Vona n'wana wa yini na pase matric i fana ya varsity a nga siya. Batho ba swi vulavula kahle va loyi va ku ha lexi a xi ta tshama xi te taniya. Pfumelani ka Yesu mani vanhu van'we va ta ya tivhasiti. Pfumelani ka Yesu swilo swi ta cinca. Pfumelani ka Yesu matafula ta cinca. U nga hanyi vutomi bya ku chava noyi. I nga hanyi vutomi bya ku chava noyi na ku byela. Xava movha driver noyi a ri kona. Xava movha u rheyila va karhi va ku sala endzhaku va loyi. Va nge ku koti hi vito ra Yesu. La Burgersdorp ku na dimona lerikulu ra vuloyi la. Sweswi mina swibukwani mi joyina swibukwani. Why mafu ya ko ya nga heli? Vanhu va tlanga ti-society hi vanhu. Loko nga khongeli phela muganga wun'wana wu na list mi nge yi tivi n'wina. Ku na list ya vuloyi va loyi va ku hi n'hweti ya so hi dlaya n'wana ka mani mani. N'hweti ya so hi dlaya n'wana ka mani. Va swi tiva vuloyi va tshama na yo list leyi. Se vanhu va ku tala na le tikerekeni va tumbele hi vuloyi. Tikereke ti tumbete vanhu va ku loya. Va tumbela hi kereke mara va karhi va haha. Va tumbela hi kereke va karhi va dlaya. Va tumbela hi kereke va karhi va pfale swilo swa vanhu. Munhu loyi nga n'wi boha famba n'wi tshunxa. Yesu a nga si ku kwatela. Famba tshunxa. Loko ku ri Burgersdorp yi bohiwe ngopfu. I swituta swingani u nga na swa wena? I vanhu vangani nga va dlaya nga va veka wena? Xikhongelo xa mina i ku n'we mi nga veka swilo a swi mi tlimi. Hallelujah. Haleluya, n'wi tshune. Oh, haleluya. Haleluya. N'wi tshune, tshunela. Haleluya. A hi korhamiseni tinhloko mfundhisi va hi khongelela. Impela Xikwembu xa hina, Xikwembu xa matilo, ha pfumela eka rito ra wena leri ri nga chumayeriwa namuntlha. Mindyangu hinkwayo yi lava wena Yesu Kreste. E vavanuna, e vavasati, e vana, hinkwerhu hi lava wena emindyangwini ya hina, etimbilwini ta hina, na lava va nga le swikolweni va lava wena. Hi ri n'wini wa matimba hinkwawo, hi pfune leswaku hi hundzukela eka wena, hikuva eka wena ku ni vutomi, eka wena ku na hinkwaswo. Hikokwalaho hi pfune Xikwembu xa tilo, hi hundzuka hi ri vatatana, hi hundzuka hi ri vamanana, hi hundzuka hi ri vantshwa, vabuti na vasesi. Hi pfune Xikwembu xa hina. Na va ka Rikhotso, Hosi, ha va khongelela. Hi ri n'wini wa matimba hinkwawo, va chavelele hi rito leri leswaku hinkwaswo swi va leswi swi nga ta famba kahle. Na loko hi suka kwala mutini hi kongoma emangcwaveni, hi hlayise, wu hi rhangela eka hinkwaswo, evitweni ra matimba ra Hosi ya hina Yesu, amen. Na khensa mfundhisi. Enkarhini wa sweswi hi ta kuma switiviso hi sesi Raphael Moagi. Loko hi nkarhi va ta mahlweni, va ndyangu mi ta mi tshunela kusuhani ku ta hi tekela buti wa hina ku n'wi hoxa ehenhla. Loko hi fika masirheni, va Nyamatsi mi ta hi tekela makwerhu kusuka eka hexe va ya ndlwini ya vona yo hetelela. Sesi Raphael ta mi ta hi tivisa, a ni tivi na hi tivisa yini. Endzhaku ka loko va endle tano, mfundhisi Timani mi ta hi khongelela ku veka rendzo ra hina eka Hosi, ku loko ha ha huma Hosi yi hi rhangela. Inkomu. I mpundzu wa kahle hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Ni khensa ka mufambisi wa ntirho. Ntirho wa mina wu komile, ni ya ku tiviseni ka switiviso. Before ni vulavula ni mi byela switiviso leswi, i ku i switiviso swa madyelo. Swakudya swa fana hinkwaswo, ho endlela ku ri vanhu va kota ku hatla va pfuneka hi ku ri xile, va kota ku hangalaka va tirha mintirho ya vona. So hi na tente leri, the small tent leriwani, va kereke mi ta ya mi ya pfuneka kwalaya. Loko hi vuya mangcaveni, tente leriwani hi nga ka rona i va ka Rikhotso, va ka Ndlovu hinkwavo, ni tshemba ku yi ta include ni va ka Malavila, mi ta tshama kona kwala egaraji. Hina vatirhikulobye va vana hinkwavo va la mutini. Egeyitini hi ta va na ti-saving point timbirhi ta vanhu va muganga. Hala kusuhani na yindlu, hala ndzhaku, vaaki va yindlu va ta pfuneka kona. Ni khensile, amen. A hi va ka Rikhotso, hi tekeleni buti makwerhu, hi tshuneta endlwini yo hetelela. Yeah. Ha khensa. Ha khensa. Va tin'anga a ndzi nga ku dya nkarhi a hi nyikeni mfundhisi nkarhi ku dyambu se ri sungula ku hi oxanyana a hi nyikeni mfundhisi va yisa ntirho mahlweni. A hi khongeleni moya loko tsima hi khensile tintswalo ta n'wina hi fikile Xikwembu endyangwini wun'wana lowuntshwa ku veka murhandziwa wa hina endlwini na makumu. Xikwembu xa misana tintswalo va hi fambisa hi rhamba moya lowo kwetsima ku ya mahlweni ku hi kotisa ku kotisana va ndyangu hi vito ra Yesu, amen. Hi chumayerile kaya ni kombela ku va hi ehlisela bokisi Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa a ka ha ri na ku chumayela. Father, we adore you, Father, Father Lord, adore you. We lay our life before you. Hi pfuneta macinca a hi pfuneteni misava yi tala va nge vanhu va kona. Ahuna ya tshwana le Jesu, ahuna ya tshwana naye, ahuna ya tshwana le Jesu, ahuna ya tshwana naye, ahuna ya tshwana le Jesu, ahuna ya tshwana naye, ahuna ya tshwana le Jesu, ahuna ya tshwana naye, kanya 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 ka oh oh. Vatukulu ta mi ta hi vekela swiluva loko swi ri kona vatukulu swi na emahlweni nkarhi yi yimbelela sesi ya mahlweni vatukulu ta mi ta hi vekela swiluva. Wahambanati, yeah, wahambanati, wahambanati, siyabonga, wahambanati, wahambanati, yeah, wahambanati, wahambanati, siyabonga, wahambanati, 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 yeah, wahambanati, siyabonga, wahambanati, wahambanati, yeah, wahambanati, yeah, wahambanati, siyabonga, wasamaraina, wasamaraina. Akhensa vatukulu mi nga vuyela eswitshan'wini swa n'wina loko mi hetile. Eka lowu nkarhi hi ta vitana khansela, endzhaku ka khansela ku ta ndhuna N'wanyazana ku rhanga khansela and then endzhaku ka khansela ku ta ndhuna. A hi teni hi ku landzelelana hi mukhuva wolowo. Jesu norishwela Calvary, Kalibakala libisa runa, iyo Calvary, iyo Calvary. Mufambisi wa ntirho, ni pfumeleleni ni mi losa. Ni rhandza ku ya pfuxela e vanhu lava landzelaka va nga vini va misava ku nga tindhuna ta hina, ni nga rivali va uvisi na va un'wa uvisi. Hi ri masipala hi twa hi ri maswavi, swi tiveni swa ku a mi lahlekeleriwangi miri wanu. Hi ri masipala na hina hi twa hi lahlekeriwile. Na call leyi hi nga yi twa eka xin'wana xa xivulavuri xi vulavula hi ti-speed humber, swi twile. Swi tiveni swa ku i swilo leswi nga ta landzelerisiwa. Loyi a yimeke haleni a hi yena mukhanselara, i mutirhikulobye ku nga Mukhari Morgan loyi a tirhaka hi road and transport. So a hi rhandza eku ya tivisa e swilo leswi landzelaka ku nga evukorhokeri lebyi hi nga na byo laha wa 28. Hi na ti-RDP leti ti nga huma ta 42, Hi nga rivali leswaku a ha ri na 8 leti a ti salele ndzhaku, leti a ti fanekele ta akiwa eGavaza. Lero Gavaza sweswi yi ta va yi ri na 20, Burgersdorp A yi ta va yi ri na 10, Madawa 10, Thavanini 10. Swi angarhela ewadi ya hehe hinkwayo, tanihi sweswi mi swi tivaka swa ku ewadi ya hehe i yikulu. Ni nga rivali xin'wanyana i xitiviso, ku nga xitiviso xa road show leyi nga kona namuntlha la Burgersdorp, laha va nga ta va va hi kombisa hi vukorhokeri swa mapato na ti-challenges leti hi hlanganaka na toho emugangeni wa hehe. Eka ntirho wa namuntlha, invite leyi nga kona mundzuku yi ta va yi fikele ku ri late, va ri swi tiveni vaakatiko va Burgersdorp, Gavaza or va wa 28 hi ku angarhela ku ri va ta va va karhi va mi cater-a. Mi nga heli mbilu, ni loko mo suka kwala program yi ta va ya ha ri ku rhaneni tanihileswi a hi kha hi communicate na khanselara wa hina. Ni nga rivali xin'wanyana vaakatiko, there is a call eka va tipolotiki hi ku hambanahambana lava nge ku ta va ku ri na a shutdown leyi nga koho hi Monday. A hi yeneni hi ya hlayisa ema business ya hehe, e ti-facilities ta hehe ta vukorhokeri, ku nga va swibedhlele, ku nga va swikolo. A hi lweneni ngopfu ni vanhu lava va yaka ku onheni, ku luta, hi ku i swilo leswi swi humaka from le henhla leyi va nge voho a va yimi na swona swa ku luta. Va swibedhlele vo hi nga pfuki hi hume ematshumba mundzuku kumbe hi ri na flu hi ku a hi nge yi tliliniki va ri a ku tirhiwi. A hi yeneni tliliniki, evukorhokeri bya swibedhlele va hlamuserile va ku hawa va ta va va tirha, va tiambulense va ta va va tirha, va ta va va pfumeleriwile eku famba eka tiruti leti ti nga va ta va ti pfariwile. Ni rhandza ku khensa mufambisi wa ntirho, inkomu. Ndhuna. Yo, Calvary. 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 Calvary. Inkomu mufambisi wa ntirho ku va u nyike xinkarhana xa ku vulavula switsongo ni nga na swona. Xa ku sungula, nkomu eka ndyangu wa ka Rikhotso le ka vakokwana tanihi se hi murhandziwa. Ni rhandza ku khensa ntirhisano wa n'wehe tanihi tirhisanile ku sunguleni ku fikela namuntlha. Vaaki va yindlu leyi ni rhandza ku mi khensa swinene. Ni nga rivali vafundhisi ni tikereke hi ku hambanahambana ka tona, mi tile mi ta mi khomeka Rikhotso exikarhi. A ni nge na marito ya ku tala tani nkarhi wu hi bile, mara vuntswaka namuntlha ni nge vulavuli. No kombela ku mi nga ni kirhanga ni vulavule vuntswaka, nkarhi wu hi bile nakeni, mara a swi na mhaka, swi ya hi ku no hawa swiyimo a xi ri njhani, ni pfumela sweleswo. Se ka vanhu hinkwavo vaakatiko va ku hume kule na kusuhi, hi rhandza ku va khensa swinene. Mi swi twile ku Rikhotso va le papa ra ntima mi ta va khome xikarhi. Se na ha nghene evuntswakeni. Evuntswaka bya mehe hi lebyi, tivani leswi ku ri vaakatiko hinkwenu loko ku nga hakelanga 50 rand ya ku veka hosi exitulwini a ri na swi nga ta mi pfuna hi swona. I vula ni khensa ngopfu ni ward committee Morgan, ni ku twile. Se kambe mi nga zi ma tshinela, hakeleni ti 50 rand mi nyika marhisiti za swi va swi chase kutani. Hi marito ya ku koma, ndhuna n'wanyandzana vula sweswo ku ri va ka Rikhotso ni rila na n'wehe leswi nga mi humelela. Inkomu mufambisi wa ntirho, ni nge lehisi. Bayasibusa. A ni khense ndhuna, xi bele tindleveni rito ro khensa Mr JP Rikhotso. Bayasibusa baphinde bo basiphendule, bayamangala ngemilo zethu etwasigelekeze gelekeze bathigelekeze ezonweni. Inkomu JP man. N'wana ri Jacob a wu hembi ntiyiso. A ni nge lehisi ni to vulavula awara 1 hour ntsena then hi famba. Xo sungula ni rhandza eku khensa Yesu Kreste na Xikwembu a nge amen hinkwerhu. Xa vumbirhi ni ta rhandza eku khensa evafundhisi hinkwavo lava va nga twa ku ri le ka Rikhotso ku ve na sweswi swi nga hi wela ma swi tiva n'wehe ha mi khensa vafundhisi hinkwenu. Ni khensa va le ka Wisani va ka Wisani mi tirha ntirho wa kahle mi tlhela mi yimbelela mi khutaza ha nkhensa. Khensa vakulukumba lava nga cela yindlu leyi a swi tiva ku ri ku njhani ndhawu leyi lava nga akela ta mi khensa. Ni khensa vasesi wa me hinkwavo hi lava va nga le vasesi wa me hinkwavo lomu langutisa laha van'wana va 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 ri Joni van'wana va ri hala va huma hala va Madawa van'wana va huma Johannesburg van'wana va huma ka N'wamitwa hinkwako tindhawu leti mara ne loko ku humelele swa so ha khomana mina a vulavule mutswaka bya ntiyiso va ka Rikhotso lava Rikhotso a hi lelangi so loko a hi lo ta hinkwerhu hi nga ta tindhawu leti hi za hi ya ya ko kwale ni kombela ku ri loko hi ku u vuyisi hi ku ngcece a vulavule ni ntiyiso hi ta hi ta tata hi nga vi na xihlawuhlawu. Van'wana va ta ku twani u sungule vuntswaka e ntiyiso wa vava. Yimani ni khensa i va mhana Given Given ntukulu wa me u koho lani leswi a ni nga tshama ni vulavula ko kwala u ni twisisile me ni nga malume wa yena a endletela swi kahle u endle kahle ntukulu wa mehe mara va mhana Given ni va nkhensa a ni vuli ku ri va tlula sesi wa me hinkwavo loko buti ne la tshama kona a va tshama koko kwala sesi loko ni hundza ni entirhweni mi ta kuma va kukule rivala va basisa va endlele swakudya va va hlantswela va endla hinkwaswo hi swa va gingirika siku rin'wana loko ni hundza kwala ni kuma va hlantswa ni mhango miri yimani ntiyiso u fanele u byele vanhu sesi wa mene a leswi a swi endla makwerhu ne u endle kahle mfowethu u endla kahle u nga tshiki embilu ya wena ya kahle. A na swi tivi swa ni vula ni ku yini mara yimani ni vulavula ku ni van'wana va hume Joni la a va ni twi heaven gained an angel unfortunately we lost a brother lina ba tswa kgole ko Joburg ke re a leboha to all my brother in-laws ne you did a very good job. Why? Because va se va ri amene loku a va nga pfumelangi va sesi wa me va ta endla vo to ala se mi kahle va se va ra wa me yin'wani a ndzi no hetela kumbe no sungula ni vulavula hi mfundhisi Ntimani. Mfundhisi Ntimani is rare ku ri vafundhisi vo tala va vulavule ntiyiso loko wo byele munhu ntiyiso is going to hate you. Se mfundhisi Ntimani nga ku mi ngo tetetela ndhawu leyi ti mi tshinela mi byeletela ntiyiso loko mi sungula hi vavanuna ni ku exi leswi va ngo sungula vavanuna ke ni twa minghene vavasati ni ku dindi va endle kahle. Vonani e munhu loyi a nga na experience yo e munhu loyi a swi tivaka evutomi in totality hi xitalo ne mi ta n'wi twa a bahala se loko munhu a bahala ne ntiyiso u tikuma u ri le xikarhi right in the middle. Se mfundhisi Ntimani ni kombela mi byeletela ene mi nga ti pfinyingi a mi onhangi mi be kahle ni lo mi vulavula leswi swa va tatatatata loko u vutisa mfundhisi leswa tatatatata swi vule yini a swi kona there is no such a thing. So a ringeta ku puwela tikereke ne mara ne leswi va nga swi vulavula no ta kandzela mfundhisi Ntimani you said a mouthful. I love you so much nga ni nga mi khisa sorry man. Every day and every hour. Sorry na phuphuruka va ni kwatela loko hi suka lani ni kombela kongoma le kaya ne. Loko u fike kaya nga fiki u hlambe mavoko ku loko u hlamba va ta ku wa ku hete ku dya. Sungula u khome plate u va sure swa ku plate yi kumile u hlamba u dya. Inkomu. Kombela u khomela. A hi kumbe ya dya guxe. Haleluya. I ri wanuna un'wanyani. Hosi ni pfune eku amukela leswi ni nga kotaka ku swi hundzuluxa ni ku amukela leswi swi ni tsandzaka ku swi hundzuluxa. Na swi tiva ku xiyimo lexi a hi nge swi koti ku swi hundzuluxa kambe hosi a yi hi pfuni ku ri hi amukela. Haleluya. Ehenhleni ka hinkwaswo yi hi dyondzisa eku twisisa ku hambana ka swona. Haleluya. Hi marito walamo ni rhandza ku khensa ka un'wana na un'wana ni nga ku kandziya ti-cons loko ni nga ku nyika nkarhi ni ku khunguvanyisele kun'wanyana na ka mundzuku na nga ta khunguvanyisa nakambe. Haleluya. Mfundhisi hi khenseleni ka hosi. For thine is the kingdom, yes, the power and the glory. Mo loko ndzi ma yi khensile ntirho wu tirhekile swi fambeka kahle ni khongela va ndyangu Xikwembu ku edyambwini ra namuntlha hinkwaro ka rona eku tweni ka vo ku vava ti-pain leti va nga na tona mo kwetsima u nga va siyi va rexe va khongoteli i va mukhongoteri wa vutomi bya vona a va vi kahle hi vito ra Yesu ku nga vi na lava khomaka mavabyi hikwalaho ka leswi nga endlekala va chaveleli Xikwembu u va khutaza hi vito ra Yesu Kreste u va rhumela vanhu va kahle lava nga ta va khutaza evuton'wini egameni ka Jesu. Inkomu Xikwembu ni khongela munhu un'wana na un'wana exikarhi ka hina ha ta famba hi kombela ku hlayiseka kondza hi fika kwale mutini hi vito ra Yesu. Amen. You are the most high. You are the most high God. You are the most high. You are the most, you are the most high God. The most high.